Nyɔŋmɔ suɔmɔ ta eɔ, nibii fɛɛ yɛ naagbee ko. Wɔ Nyɔŋmɔ suɔmɔ ta enɔ. Miiba lala, be mita nɛ, miiba mita Nyɔŋmɔ shi, shi mi nibii fɛɛ kwam ni lɛ, mina bɔ ni Suɔmɔ sɔŋŋ kɛkɛ yɔɔ emli, ena mihe shidaa. Enyɛ mi, miyi eba, enɔkwale lɛ bɛ naagbee, nibii fɛɛ yɛ naagbee ko. Nyɔŋmɔ suɔmɔ ta eɔ, wɔkɛ nibii fɛɛ yɛ naagbee. Oo, Nyɔŋmɔ suɔmɔ ta eɔ, ni kɛ nibii fɛɛ yɛ naagbee ko. Nyɔŋmɔ suɔmɔ ta eɔ. Okropɔŋ kɛ he fiji lɛ, ahe bibii lɛ anɔ. Nakai ni Nyɔŋmɔ lɛ nine ha mi hu ebi lɛ nɔ, beni miyɔɔ, beni miyɔɔ minyɛmi ni efa, ni efa kɛ miba, kɛba, kɛba ŋmɛnɛ gbi lɛ lɛ, efee mɔbɔ nalɔ tuuntu, nibii fɛɛ yɛ naagbee ko. Nyɔŋmɔ, Nyɔŋmɔ suɔmɔ ta eɔ, nibii fɛɛ, nibii fɛɛ yɛ naagbee. Nyɔŋmɔ suɔmɔ, Nyɔŋmɔ suɔmɔ ta eɔ. Ninali lɛ akpe mihiɛ kɛ naabu akpe. Kulɛ mawo mi gbema jie. O Nyɔŋmɔ, omli hiɛ hi ni majaje, ni majaje kɛ mitsui fɛɛ, mitsui fɛɛ. Ni majaje kɛ mitsui fɛɛ. Nii ni ofee, o Oha mi lɛ nii ni ofee. Oha mi lɛ ni majaje. Ni majaje kɛ mitsui fɛɛ. Ni majaje. Ni majaje kɛ mitsui fɛɛ. Onii ni ofee. Ofee. Oha mi lɛ nii ni ofee. Oha mi lɛ. Nii ni ofee. Oha mi lɛ. Nii ni ofee. Oha mi lɛ. Nii ni ofee. Nii ni ofee. Oha mi lɛ. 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 Nii ni ofee. Nii ni ofee. Oha mi lɛ. Hey, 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 ofee. Oha mi lɛ. Nii ni ofee, nii ni ofee. Oha mi lɛ. Nii ni ofee. Oha mi lɛ. Miitsi lɛ tsi, milɛ lɛ Tsɛ, eta ni ewa. Shikpɔŋ lɛ nɔ lɛ mɔ ko bɛ ni tamɔ Yesu kwraa. Lɛ nɔ ekpɛ mi lɛ, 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 nabɔ ni ehi pɛ. Oh, ŋshɔ kɛ kɔɔyɔɔ pɛ, eleee ye, emi sane lɛ miisha, miisha fe, ohiafo, midamɔ Nyɔŋmɔ hiɛ nɛɛ. O Nyɔŋmɔ, Nyɔŋmɔ, na mi mɔbɔ, ni okaiye emi sane. Na mɔbɔ, na mi mɔbɔ. Na mɔbɔ, na mɔbɔ, na mi mɔbɔ. Mi mɔbɔ, mi mɔbɔ na lɛ na Nyɔŋmɔ. Na mɔbɔ, na mi mɔbɔ. Na mɔbɔ, na mɔbɔ, na mi mɔbɔ. Mi mɔbɔ, mi mɔbɔ na lɛ na Nyɔŋmɔ. Na mɔbɔ, na mi mɔbɔ ko. Na mɔbɔ, na mi mɔbɔ ko. Mi mɔbɔ na lɛ na Nyɔŋmɔ, na mɔbɔ. Na mɔbɔ, na mi mɔbɔ ko. Na mɔbɔ, na mɔbɔ, na mi mɔbɔ ko. Mi mɔbɔ, mi mɔbɔ na lɛ na Nyɔŋmɔ. Mi mɔbɔ, mi mɔbɔ na lɛ na Nyɔŋmɔ. Yesu, tsurɔ ba miŋɔɔ, ni okɛ mi ahi shi. Eshafeelɔ naanyo ba, ŋɔɔ mi tsui, ofee o. Yesu tsurɔ, Yesu tsurɔ ba miŋɔɔ, ni okɛ mi ahi shi. Eshafeelɔ naanyo ba, ŋɔɔ mi, ŋɔɔ mi tsui, ofee o. Eshafeelɔ, eshafeelɔ naanyo ba, ŋɔɔ mi tsui, ofee o. Asafobii, ejɔ lɛ aha wɔ fɛɛ. Efee akɛ ni wɔye afi hu lɛ, efee akɛ jeee tɔmɔ ni kɛ wɔha wɔye afi oo, afi naa akpe wɔ kpaanyɔ anina wɔ, wɔfee moomo, wɔye Gbo, wɔye Gbiɛna, alɔnte diŋ ko akafu wɔteŋ. Wɔblɔi ati, wɔsɛi ati, kpaa fɛɛ ni wɔgbala, abashwie wɔhiɛ, kɛ wɔje bo lɛ, wɔje enu nɔ, kɛ wɔnu lɛ, wɔkojii anɔ ajɔ wɔ. Kɛ dromɔ afa, ŋmɛnɛ minyɛmi nuu Nii Kwao Palm, mikɛ wɔnyɛmi yoo Naa Duele Okante. Wɔbaakudɔ ŋmɛnɛ nitsumɔ. Ejaakɛ kɛ nyɛ fɛɛ nyɛkɛ mi akpa gbee lɛ, he eshɛ ni wɔtsɛ wɔ klɛŋklɛŋ mɔ ni etu ŋmɛnɛ nitsumɔ ewo Nuŋtsɔ dɛŋ. Yɛ ofainɛ yɛ heshibaa mli, nyɛhaa wɔ fɛɛ wɔkɛ dɛŋtswaa akpe wɔ diɛŋtsɛ wɔmami osɔfo Olga Amartey fioo, ni ekɛ wɔ jaa yɛ Shalom. Ofainɛ nyɛhaa wɔwoa wɔhe nɔ ni wɔsɔlea. Tsɛ, Naa, Nyɔŋmɔ, wɔda bo shi. Obɔ wɔ ni oba Anyɛmimɛi ni sumɔɔ Kristo mli gbɛkɛ nɛɛ shi nɛɛ, masumɔ ni owo ogbɛi nɔ ni oda Nuŋtsɔ shi kuku yɛ oyibaamɔ hewɔ. Afi etee ni afi efo ehe ni eba nina wɔ, masumɔ ni oda Nuŋtsɔ shi. Wo ogbɛi nɔ ni oda Nuŋtsɔ shi kuku ŋmɛlɛtswaa nɛɛ mli. Jeee wɔhewalɛ naa ni, jeee wɔnyɛmɛi naa, wɔkɛ mɛi je afi lɛ shishi. Shi jeee wɔ fɛɛ wɔnaa ebakpe shi gbɛkɛ nɛɛ, sɔlemɔ ni oda Nuŋtsɔ shi kuku yɛ owala he. Da Nuŋtsɔ shi yɛ wɔ Gamɛi kɛ GaDangme wala he. Da Nuŋtsɔ shi yɛ wɔ Osumɛi awala he. Da Nuŋtsɔ shi akɛ dromɔ naa eha afi nɛɛ eba nina wɔ, ni wɔye Hɔmɔwɔ, ni wɔkɛwo Kristo hiɛ nyam. Wɔ Nuŋtsɔ kɛ wɔ Nyɔŋmɔ, gbɛkɛ nɛɛ wɔmiida bo shi, wɔmiikanfo bo. Wɔmiiwo onunyam gbɛi krɔŋkrɔŋ lɛ nɔ gojoo, ejaakɛ Nyɔŋmɔ ji bo. Yehowa, wɔmiida bo shi akɛ oha afi etee ni afi eba nina wɔ. Gbɛkɛ nɛɛ Yehowa, wɔbabua wɔhe naa bɔ ni afee Nuŋtsɔ, wɔbo owiemɔ toi yɛ nɛkɛ Hɔmɔwɔ be nɛɛ mli. Oti ni akɛ wɔbaawie he ji akɛ wɔshiɛ sanekpakpa lɛ. Ni no hewɔ Nuŋtsɔ, gbɛkɛ nɛɛ shi nɛɛ gbele ma wɔtsui amli, gbele ma wɔjwɛŋmɔ amli, gbele ma wɔtoi anaa, bɔ ni afee wɔnu owiemɔ ni wɔnu shishi, bɔ ni afee wɔya je lɛ mli ni wɔyashiɛ Kristo sanekpakpa, bɔ ni afee Nuŋtsɔ Yesu Kristo, wɔkpɔ susumai babaoo kɛba ofiase lɛ, ni wɔsɛɛ naanɔ wala afee wɔnɔ. Yehowa Zebaot, gbɛkɛ nɛɛ shi nɛɛ be mli ni wɔ nɛɛ, wɔmiibi akɛ kɛji ale nɔ ni nyɛlɔ ate shi awo wɔ yɛ gbɛ ko nɔ, ni ji abɔ toi mumɔ, anu nibii ashi mumɔ, Yehowa, wɔdamɔ shi yɛ bo Yesu Kristo gbɛi mli, ni wɔmiiba amɛnitsumɔi ashi, ni wɔmiikɛɛ akɛ tswaa lɛ gbogbo wɔ wɔnifeemɔ nɛɛ he. Wɔnyɛmimɛi ni nyiɛ gbɛ kɛmiiba, Nuŋtsɔ, bua amɛhe kɛha wɔ amɛbafata wɔhe, ni yɛ mumɔ kome kɛ heloo kome mli lɛ wɔtsu nitsumɔ nɛɛ kɛwo bo Kristo hiɛ nyam. Wɔnaa wielɔ yɛ odɛŋ Nuŋtsɔ. Oo, kpulu fɔlɔ kɛkɛ ji lɛ. Wɔmiikpa bo fai ni bo otsɔ nɔ ni okɛ wɔ awie. Kɛji wɔgbe fɛɛ naa, wɔkɛ shidaa kɛ yijiemɔ kɛ anunyam kɛ kanfomɔ aha bo. Wɔkɛ heshibaa ebi enɛ kɛtsɔ obi wɔ Nuŋtsɔ Yesu Kristo, wɔkpɔlɔ lɛ gbɛi amli. Amen. Wɔmiida maŋbii osɔfo Olga shi. Shi kome ekoŋŋ wɔmiikpee nyɛ fɛɛ kɛmiiba 2023 Hɔmɔwɔ lecture ni dromɔ naa hu lɛ, Yehowa dromɔ ni edro Osu Ebenezer Asafo lɛ, afi 195 afi lɛ, aloo gbijurɔyeli lɛ, wɔtsa enyɔ fɛɛ. Wɔ shi kome ekoŋŋ, omɔ kɛ kpaako otune, aloo kpaako ata TV lɛ sɛɛ lo, aloo omlibotemɔ nɛɛ, wɔ fɛɛ wɔmiikpee nyɛ ekoŋŋ kɛmiiba afi nɛɛ Hɔmɔwɔ lecture. He ni wɔshɛ, nyɛmi yoo Naa Aduele kɛ wɔ baatsa nɔ. Wɔ diɛŋtsɛ wɔ osɔfo ni wɔkɛyɔɔ biɛ, ni ji wɔ district minister, Osɔfo Erasmus Mensah Laryea, baakpee wɔ kɛba biɛ nɛɛ. Hejɔlɛ aha nyɛ. Wɔmiida Nuŋtsɔ shi akɛ afi eshɛ ekoŋŋ, ni bɔ ni wɔfeɔ lɛ daa afi lɛ, wɔbuaa wɔhe naa, ni wɔbagbaa sane, ni wɔkaseɔ nii yɛ Hɔmɔwɔ be nɛɛ mli. Ŋmɛnɛ lɛ hu, wɔba ekoŋŋ tamɔ bɔ ni wɔnaa wielɔ wie lɛ, ŋmɛnɛ lɛ wɔkɛ ekoŋŋ efata he. Jeee Hɔmɔwɔ sanegbaa kɛkɛ, shi afi 195 gbijurɔyeli lɛ, wɔkɛfata he. Wɔfee lɛ akɛ wɔmiiye anniversary Hɔmɔwɔ lectures. Hallelujah. Ɛhɛɛ, ni wɔmiikpa gbɛ akɛ shi ŋmɛnɛ lɛ hu, taakɛ bɔ ni daa nɛɛ kɛ wɔba wɔnaa he sɛɛ, wɔbaana he sɛɛ nakai. Wɔbaakase nii, ni kɛ wɔshi biɛ wɔtee lɛ, wɔna bɔ ni wɔbaa, gbɛ nɔ ni wɔbaatsɔ, ni wɔshiɛ sane kpakpa ni Nuŋtsɔ kɛwo wɔdɛŋ akɛ wɔshiɛ, wɔshiɛ lɛ jogbaŋŋ yɛ Yesu Kristo lɛ diɛŋtsɛ gbɛi mli. Amen. Miidamɔ enɛ nɔ miikpee nyɛ fɛɛ kɛmiiba nitsumɔ nɛɛ shishi, koni Nuŋtsɔ diɛŋtsɛ anyiɛ wɔhiɛ, ni ewa wɔ, ekɛ wɔ atsɔ mli, ni ekɛ wɔ agbe naa shweshweeshwe yɛ Yesu Kristo gbɛi mli. Amen. Papa Osɔfo, oyiwaladɔŋŋ. Wɔmiiya nɔ nɔŋŋ. Bianɛ wɔbaatsɛ wɔ clerk of session, ni ji Owula Michael Oraka Ayete, ni ebajie wɔsɛinɔtalɔ kɛ hiɛnaanɔbii ni wɔhala kɛha ŋmɛnɛ nifeemɔ nɛɛ amɛtsɔɔ. Nyɛfainɛ, hejɔlɛ aha nyɛ fɛɛ. Eŋɔɔ minaa akɛ afa mi koni mikɛ wɔsɛinɔtalɔ kɛ wɔ special guest of honour ni gbɛkɛnaashi nɛɛ wɔkpee amɛ kɛba biɛ ni mikɛ amɛ abatsɔɔ. Wɔ special guest of honour, akɛ agbe lecture naa, ekɛ wɔ baagba sane fioo, masumɔ ni mikɛ lɛ atsɔɔ wɔ klɛŋklɛŋ. Ekɛ, mikɛ wɔ chairperson lɛ, wɔsɛinɔtalɔ hu etsɔɔ, ekɛ sɛinɔtalɔ ebawie. Wɔ special guest of honour, eji professor ni etsɔɔ nii be saŋŋ. Wɔle akɛ wɔ Presby asafonyo ni, ni eja yɛ wɔnyɛmimɛi ni yɔɔ Faith Congregation Shiashie aloo East Legon. Etsɔɔ nii, professor ni yɛ sociology, ni lɛ nɔŋŋ former director yɛ Center for Social Policy Studies, University of Ghana. Enitsɔɔmɔ mli lɛ, efee research babaoo ni eŋma woji. Akɛ nɔ ni pɔtɛɛ aloo nɔ ni efee waa ji, efee research yɛ social protection for the vulnerable groups for many, many, many years. Yɛ wɔshitamɔ nɛɛ mli lɛ, eji council member yɛ Akrofi Christalite Institute of Theology, Mission and Culture. Wɔ special guest of honour, eji Professor Ellen Bortey Doku Ayete. Mama Professor, ofainɛ, wɔmiikpee bo kɛmiiba wɔ lecture. Oyiwaladɔŋŋ. Bɛ kɛ be eshɛ, akɛ okɛ wɔ baawie. Wɔ ŋmɛnɛ nifeemɔ, wɔsɛinɔtalɔ, eji mɔ ko ni wɔle lɛ waa. Misumɔɔɔ mawie pii. Nibii nɛɛ kɛ mitsɛ, in fact, nyɛtsɛ nyɛbaale. Kɛ odako lɛ bɛ kɛ akpa, Naomi aloo Godfred, koni aha bo history yɛ he. Ejaakɛ kɛ oyɛ asafo nɛɛ mli lɛ, esa ni ole lɛ. Eji the academic dean yɛ Trinity Theological Seminary. Ni lɛ nɔŋŋ, osɔfo ni yɛ, ni historian yɛ, museologist kɛ researcher. Etsu nibii pii, eye gbɛhe agbo agbo yɛ wɔ asafo nɛɛ mli kɛtee hiɛ. Kɛ ole lɛ, ni mitsɛ egbɛi, kɛ akpa Naomi, obaawo too fioo kɛha wɔ 195 project lɛ, kɛ mitsɔɔ bo nibii ni efee yɛ asafo lɛ mli. Papa, efee akɛ okɛ mi kpaa gbee. Ɛhɛɛ. Wɔ chairperson lɛ, lɛ ji Reverend Professor David Nii Anum Kpobi. Kɛ ole lɛ, bɛ tsɔɔ odɛŋ waa. Papa, ofainɛ, you are welcome. Yoo, bɛ asafoŋbii kɛ mɛi fɛɛ ni kwɛɔ wɔ online, wɔ chairperson, aloo wɔ sɛinɔtalɔ, ofainɛ, wɔ audience nɛ, oyiwaladɔŋŋ. Hejɔlɛ aha nyɛ. Bɛ mi hu miha nyɛ afi oo, afi. Afi ebɔle aahu eba ni ena wɔ ekoŋŋ. Esa ni wɔda Yehowa shi. Wɔmiida Yehowa shi hu akɛ gbɛkɛnaashi nɛɛ kɛ wɔ eba biɛ nɛɛ, ni wɔbatsu nɛkɛ nitsumɔ nɛɛ. Eji nitsumɔ ni sɛɛnamɔ yɛ he jogbaŋŋ. Ejaakɛ nɔ ni he ni wɔbaawie lɛ, kulɛ kɛ ona bɔ ni aŋma lɛ, ekolɛ onuuu shishi jogbaŋŋ. Obi akɛ, ni akɛɛ wɔ oti lɛ ji akɛ, ha mashiɛ sane kpakpa lɛ. Hewɔ wɔbi akɛ, ŋmɛnɛ ni wɔmiifee Hɔmɔwɔ lecture, mɛni sane kpakpa kɔɔ yɛ Hɔmɔwɔ he? Ekolɛ nakai wɔbi. Shi kɛ wɔtee nɔ, obaanu shishi nɔ ni hewɔ ni wɔwie sane kpakpa shiɛmɔ he, ni wɔwie Hɔmɔwɔ hu he lɛ. Ni wɔ akɛ gbɔmɛi adesai, wɔ fɛɛ, mɔ fɛɛ mɔ kwraa kɛ akɛɛ enɛ sane kpakpa ni lɛ, mɔ fɛɛ mɔ sumɔɔ ni enu nakai sane lɛ. Ni no hewɔ wɔshialɔi ni jɛ maŋsɛɛ ni amɛkɛ Kristo jamɔ baha wɔ, amɛnu nakai wiemɔ ni amɛnu lɛ akɛ sane kpakpa. Ni no hewɔ amɛtaoɔ ni mɛi krokomɛi hu anu nakai sane lɛ. Ni no hewɔ ni amɛfa gbɛ, ni amɛbanina wɔ yɛ biɛ, ni amɛkɛ sane kpakpa baha wɔ. Ni akɛbaha wɔ, wɔtsɛmɛi hu mɔ mli, ejaakɛ amɛ hu amɛna akɛ sane kpakpa ni. Ni no hewɔ amɛ hu amɛfee akɛ, amɛ hu amɛkɛbaha mɛi krokomɛi. Nakai wɔje shishi ni ŋmɛnɛ Kristo jamɔ ehe shi yɛ wɔmaŋ nɛɛ mli fɛɛ. Shi ŋmɛnɛ oti, nɔ ni he titri ni wɔbaawie ji akɛ, mɛni sane kpakpa nɛɛ, mɛni naagbai ji nɔ ni baa kɛji agbɛ nɛkɛ sane kpakpa nɛɛ agbɛ ashwa. Ni agbɛnɛ hu lɛ, mɛni nibii kpakpai yɔɔ ni kɛ wɔle lɛ, ebaaha wɔnyɛ wɔtsa nɔ ni wɔgba nɛkɛ sane kpakpa nɛɛ? Kɛ bɔ ni aŋma lɛ yɛ Blɔfo lɛ mli ji akɛ, prospects and challenges in preaching the gospel, then and now. Kɛjɛ be ni akɛba, naagbai kɛ nibii kpakpai ni fata he, kɛ agbɛnɛ hu mɛɛ naagbai wɔkɛkpeɔ. No ji nɔ ni shi ni wɔbatara gbɛkɛnaashi nɛɛ, ni wɔle akɛ wɔnaawielɔ, be ni ebaagbe naa, egbala mli jogbaŋŋ etsɔɔ wɔ. Ejaakɛ wɔle akɛ sane kpakpa yɔɔ nɛɛ, kɛ onu lɛ, bei komɛi be ni ebaaya hiɛ fioo lɛ, eko onuuu lɛ akɛ sane kpakpa dɔŋŋ, shi etsɔ nɔ kroko. Ejaakɛ kɛ akɛ wiemɔ ha mɔ ko lɛ, ni mɔ ko hu kɛyaha mɔ ko lɛ, be ni abaawie wiemɔ agbe naa, kɛ okwɛ naa hiɛ, nɔ ni akɛje shishi lɛ jeee nakai ni. Hewɔ, the transmission of the gospel sometimes has challenges. And that's what we are going to talk about. Hewɔ mɛni ji nɛkɛ naagbai nɛɛ ekomɛi? Ni be ni eho lɛ, kɛ wɔ be nɛɛ mli lɛ, ani srɔto ko yɛ mli lo? Anyɛmimɛi, no shishi wɔbatara gbɛkɛnaashi nɛɛ. Hewɔ wɔ fɛɛ wɔfee toi, koni wɔbo nɔ ni abaakɛɛ wɔ toi, kɛ wɔgbe naa hu lɛ, akɛ abaaha wɔ hegbɛ, koni wɔbibii saji srɔtoi. Hewɔ wɔbaaje shishi nɔŋŋ, nyɛyiwaladɔŋŋ. Wɔmiida Papa Osɔfo shi akɛ emɔ nitsumɔ mli. Emɔ kɛli akɛ Nuŋtsɔ nɛɛ tsɛ akudɔ lɛ, ni wɔgbe naa shweshweeshwe kɛ wɔgbɛi hiɛ nyam. He ni wɔshɛ, wɔbaabi church choir koni amɛjwa wɔ toi ŋmɛ. Kɛ amɛgbe naa kɛkɛ wɔnyɛmi yoo Naa Aduele ejie wɔnaawielɔ shi etsɔɔ wɔ. Nyɛyiwaladɔŋŋ. wɔmiida church choir shi. Bianɛ be eshɛ ni nɔ krɛdɛɛ hewɔ ni wɔyɔɔ biɛ nɛɛ, mɔ ni baafee program nɛɛ, majie lɛ matsɔɔ. Wɔnaa wielɔ kɛha gbɛkɛ nɛɛ nifeemɔ nɛɛ, eji Presbyterian asafo nɛɛ mli osɔfo, ni eye osɔfoi afii babaoo. Etsɔɔ nii yɛ Akrofi-Christaller Institute of Theology, Mission and Culture. Etsɔɔ African Theology. Enilee kɛ nikasemɔ eshɛ shɔŋŋ ni etsu nii kɛtsɛ. Gbɛnaa lɛ etsu pii ni bianɛ lɛ ji Deputy Rector yɛ Akrofi-Christaller yɛ Akuapem. Eji woloŋmalɔ ni eŋma articles kɛ woji babaoo. Woji lɛ ekomɛi ji Ephraim Amu wolo ni ji Nationalist, Poet and Theologian. Agbɛnɛ kɛ wɔbaakai wolo ko krɛdɛɛ ko ni wɔyi pii wɔle ni wɔna hegbɛ wɔkane ni wɔhiɛ kpaŋ nɔ, ni eŋma yɛ Ga mli, no ji klɛŋklɛŋ wolo ni eŋma yɛ Ga mli, ni ji Yesu Hɔmɔwɔ Nuŋtsɔ wolo lɛ. Wolo nɛɛ haa wɔnaa nikasemɔ ni kɔɔ bɔ ni Kristofoi naa Yesu yɛ Gamɛi akusumfeemɔ kɛ blema saji amli. Kɛfata he lɛ, lɛ nɔŋŋ eŋma Awusa yaafo, Korle Meets the Sea, kɛ Ato Hu kɛ Ebasa kɛ ekrokomɛi. Efatalɔ ji Owula Ŋa Ruth Lamptey, ni Nuŋtsɔ edro amɛ kɛ bii etɛ, bianɛ amɛ fɛɛ amɛdara yɛ edromɔ naa. Enɛ wɔshɛ asafoŋbii, nyɛfataa mihe, ni wɔkɛ miishɛɛ kɛ detswaa akpee wɔ diɛŋtsɛ wɔ papa osɔfo, Professor Philip Tetteh Laryea. Efeɔ akɛ aha wɔ fɛɛ afi jurɔ, shi shia bɔ ni mibadamɔ shi nɛɛ, mi hu esa akɛ mikɛ ŋamɔ jurɔ aha hiɛnaanɔbii fɛɛ ni ebakpe shi gbɛkɛ naashi nɛɛ. Ŋmɛnɛ leebi lɛ, mitee mitsɛ Maabui, ni miyaha ŋɔɔ wala. No hewɔ masumɔ hu ni maha nyɛ hu ŋɔɔ wala. Ŋɔɔ wala, ŋɔɔ wala. Afi naa akpe wɔ, ni kpaanyɔ anina wɔ, ni wɔfee moomo, ni alɔnte diŋ ko akafo wɔteŋ. Efeɔ akɛ afi jurɔ eŋa wɔ fɛɛ. Ni wɔmiida Nyɔŋmɔ shi akɛ afi nɛɛ eha wɔ nɛkɛ hegbɛ nɛɛ ni wɔtsa wɔnikasemɔ nɛɛ nɔ. Afii 56 mli wɔbote yɔɔ nɛɛ, ni mijie nɛkɛ wiemɔ kɛtsɔɔmɔ nɛɛ shishi. Shi afi nɛɛ yɛ srɔto ko, ejaakɛ Awo Osu, nakai nyɛ T-shirts aŋma yɛ sɛɛ Awo Osu, kɛ Ataa Osu, miye amɛ afi gbi jurɔ. 975. No hewɔ nɔ ni shi kulɛ, mito ni mawie he lɛ, mitsake lɛ fioo, ejaakɛ abi ni miwie nɔ ko ni kɔɔ gbijurɔ yeli lɛ he, ni ji afi 975 he. No hewɔ yitso ni mikɛha lɛ ji nɔ ni ashiɛ aha wɔ nɛɛ, ha mashiɛ sanekpakpa, hegbɛ kɛ naagbai ni yɔɔ sanekpakpa shiɛmɔ mli nyɛsɛɛ ko kɛ ŋmɛnɛ. Prospects and challenges in preaching the gospel then and now. No hewɔ nɔ ni mito ni mafee ji, makwɛ kɛjɛ wɔ blema bei amli, be mli ni akɛ sanekpakpa bashɛ Osu, bɔ ni ashiɛ sanekpakpa aha, naagbai kɛ hegbɛi ni yɔɔ nakai bei amli, kɛ agbɛnɛ ŋmɛnɛŋmɛnɛ bɔ ni wɔshiɛɔ sanekpakpa wɔhaa, nikasemɔi ni wɔbaanyɛ wɔkase yɛ blemabii lɛ adɛŋ, ni wɔkɛya wɔhiɛ, yɛ wɔnitsumɔ mli akɛ Kristofoi ni aŋɔ sanekpakpa ashiɛmɔ aha amɛ. Ni masumɔ ni makane kɛjɛ Mateo sanekpakpa yitso ni ji 28, kuku ni ji 19 kɛ 20. No hewɔ nyɛyaa, nyɛyashia, nyɛyafea jeŋmaji fɛɛ mikaselɔi. Nyɛbaptisia amɛ, nyɛwoa Tsɛ lɛ kɛ Bi lɛ kɛ Mumɔ Krɔŋkrɔŋ lɛ gbɛi mli. Nyɛtsɔ̃a amɛ ni amɛye nii fiaa ni mikɛɛ nyɛ. Ni naa, mi lɛ mikɛ nyɛ yɛ daa kɛyashi je naagbee he. Hiao. Aŋma hiao yɛ mli, yɛ Bible lɛ ni mihiɛ mli. Aŋma amen hu yɛ mli. No hewɔ miitsɛ enyɔ fɛɛ, amen kɛ hiao. Efee wɔbaagba he sane wɔsɛɛ ko. Nɔ ni ha ni aŋma hiao ni akɛ square brackets woɔ he lɛ, tamɔ nɔ ni mɔ ko miitsu nɔ ko ni eshe ehe gbeyei. Miŋma loo mikaŋma. Te abaahere nɔ aha mi tɛŋŋ? Ni enɛ wɔbaanyɛ wɔbi Bible Society bii, wɔbaanyɛ wɔbi amɛ sane. Nɔ ni hewɔ ni amɛyaa nɔ ni amɛŋmaa hiao ni amɛkɛ square brackets woɔ he lɛ, tamɔ nɔ ni ashe nɔ ko gbeyei. No hewɔ nyɛmimɛi ni asumɔɔ Nuŋtsɔ Yesu Kristo mli, tamɔ nɔ ni miwie kɛtsɔ hiɛ, sanekpakpa shiɛmɔ, wɔnu kɛjɛ wɔ Nuŋtsɔ Yesu Kristo diɛŋtsɛ edaaŋ kɛha ekaselɔi lɛ, ekɛɛ nyɛyaa jeŋmaji amli ni nyɛyashea sanekpakpa nyɛhaa bɔɔnii fɛɛ. Wɔ nɔ ni wɔɔbi wɔhe ji akɛ, yɛ blema bei amli lɛ, te ashiɛ sanekpakpa nɛɛ aha tɛŋŋ? Ni kɛbaje wɔ nikasemɔ shishi lɛ, nɔ ko ni mikane yɛ Margaret Field, Awula Margaret Field, wɔle akɛ etsu Gamɛi ahe nii saŋŋ ni eŋma woji enyɔ komɛi ni he hiaa waa, Religion and Medicine of the Ga People kɛ Social Organization of the Ga People. Ni ewie wiemɔ ko ni mitsɔɔ shishi kɛba Ga mli, ni masumɔ ni makane. Ekɛɛ kɛji eshɛ yɛlɛyeli be kɛha wɔji bibii lɛ, wulɔmɛi yaa shĩai lɛ, ni amɛkɛ maŋbii lɛ yeɔ gbijurɔ nɛɛ. Wulɔmɛi fee amɛyiŋ akɛ, bɔ ni amɛfeɔ amɛhaa mɔ fɛɛ mɔ, amɛbaafee amɛha Kristofoi lɛ kɛji eshɛ amɛ afi yɛlɛyeli be ni amɛtsɛɔ lɛ akɛ harvest lɛ. Nɛkɛ be nɛɛ mli nɔŋŋ ni Kristofoi fɛɛ hu shãa afɔle kɛ amɛŋmɔshi nibii tamɔ aduawai kɛ loo yɛ amɛsɔlemɔwei amli. Kɛji wɔŋjalɔi lɛ kɛ amɛnikeenii tee sɔlemɔwe lɛ, asafo lɛ heɔ. Shi kɛji wulɔmɛi fee amɛyiŋ akɛ amɛyaafata Kristofoi ahe kɛja yɛ sɔlemɔwe lɛ mli lɛ, asafo lɛ tsiɔ amɛnaa. Sane nɛɛ hɔ wulɔmɛi atrɔma ni amɛnuuu shishi. Nɔ hewɔ ni enɛ baa lɛ nakai. Wɔ tsutsu lɛ, kɛ wɔshɛ Gbo kɛ Gbi lɛ naa, wɔle akɛ nakai bei amli ni ajaa wɔji, ayeɔ yɛlɛ kɛ nii, ni biɛ nɛɛ agba wɔ akɛ wulɔmɛi amɛyaa shĩai ni amɛkeɔ nii. Wɔ amɛfee amɛyiŋ akɛ amɛbaaya sɔlemɔwe lɛ hu koni amɛke jalɔi lɛ anii. Ahe nikeenii lɛ, shi aŋmɛɛɛ amɛ gbɛ akɛ amɛfutu jalɔi lɛ. Wɔmiibi wɔhe akɛ, kɛji enɛ ba ŋmɛnɛ yɛ oshitramɔ nɛɛ mli lɛ, te wɔbaanu shishi wɔha tɛŋŋ? Efeɔ mi akɛ blema bei amli lɛ, bɔ ni jamɔ tee lɛ ha, kɛ bɔ ni sanekpakpa tee lɛ ha, aja hei ni mɛi ni he Kristo nɔ eye, kɛ agbɛnɛ mɛi ni heee Kristo nɔ yeee lɛ, aja mli. Wɔ kɛji jeee Kristofonyo ji bo lɛ, ofutuuu amɛteŋ. Wɔ ona bɔ ni atse Salem, aloo Kristofoi ashihilɛhei. Ŋshihilɛ ni yɔɔ yɛ Mayera, wɔwo jɛmɛ Salem. Wɔwo lɛ Osɔfo Amaŋ. Jɛmɛ pɛ ji he ni mile ni atsɛɔ lɛ Osɔfo Amaŋ. Atsɛɛɛ lɛ Salem. Shi fɛɛ wiemɔ kome yɛ nɔ. Biɛ nɛɛ ji he ni Kristofoi lɛ yɔɔ. Biɛ nɛɛ nɛɛ Kristofoi bɛ biɛ nɛɛ nɛɛ. No hewɔ aja mli. No hewɔ naa enɛ yɛ bɔ ni ahere wulɔmɛi kɛ amɛsɛɛbii lɛ, mɛi ni tee ni amɛbada shi yɛ sɔlemɔwe lɛ ni amɛfee amɛyiŋ akɛ amɛkɛ Kristofoi lɛ hu yaafee ekome ni amɛja amɛ-Nyɔŋmɔ. Nɛkɛ nɔ ko nɛɛ etee nɔ afii babaoo ni no ha wɔshikwɛɛ nibii aloo nibii ni akɛkadiɔ wɔ akɛ Gamɛi, mɛi diji ŋɛ, akɛkpasa shi, ejaakɛ mɛi saŋŋ nuuu shishi. Nɔ ni hewɔ ni nɛkɛ nibii nɛɛ ba, tamɔ bikpojiemɔ, otofoshi, gbalashihilɛ mli botemɔ, kulafeemɔ, yarafeemɔ, kɛ nibii nɛɛ fɛɛ, gbɛi kome ni bei pii aŋɔɔ kɛhaa amɛ fɛɛ ji jeŋ nifeemɔ. No hewɔ kɛ ashi mɔ ko tofo lɛ, akɛɔ akɛ oo, eyafee jeŋ nii. Aloo ekolɛ ewu eje mli ni eyafee kula, akɛɛ eyafee jeŋ nii. No hewɔ ona akɛ nɛkɛ matai nɛɛ yɛ blema bei amli. Ŋmɛnɛŋmɛnɛ, wɔtsɛɛɛ nibii nɛɛ jeŋ nii bɔ ni wɔle tsutsu ni atsɛɔ lɛ, ejaakɛ shihilɛmɔ ko eba. Ni Osɔfo Tetteh, ewoji ni eŋma ni kɔɔ wɔ kusumii ni afeɔ kɛjɛ gbekɛbii ashia hu kɛyashi mɔ ko nyɔɔŋ aloo atsɛɔ lɛ, kɛya naanɔ wɔhe lɛ, egbala nibii nɛɛ komɛi amli. Ni lɛ yitso ni ekɛha lɛ ji wala gbɛmliŋtai etɛ. Wɔ tamɔ ni oya he ko ni oyashɛ gbɛnta, otsɔɔ onine jurɔ loo otsɔɔ onine bɛku. Nakai gbɛi ji mɔ ni ewo lɛ ni ehia waa diɛŋtsɛ akɛ wɔyɔɔ sɛɛ nɛɛ, ejaakɛ wiemɔ jeŋ nii lɛ, no hu ehiɛ ehe matai, ni ehiɛ ehe naagbai. Kɛ okane Yohane klɛŋklɛŋ wolo ni eŋma, yitso ni ji 2, kuku ni ji 15, ekɛɛ, nyɛkasumɔa je lɛ, loo nibii ni yɔɔ je lɛ mli. Kɛji mɔ ko miisumɔ je lɛ, belɛ Tsɛ lɛ suɔmɔ bɛ emli. Ejaakɛ nɔ fɛɛ nɔ ni yɔɔ je lɛ mli lɛ, heloo sɛɛdii nii, kɛ hiŋmɛii asɛɛdii nii, kɛ shihilɛ mli hewoo lɛ, ejɛɛɛ Tsɛ lɛ mli, shi moŋ je lɛ mli ejɛ. Wɔ akɛ abaatsɛ wɔ blema gbɛjianɔtoo kusumfeemɔ akɛ jeŋ nii lɛ, ekɛ matai komɛi ba. Ŋmɛnɛ wɔna nibii nɛɛ ekomɛi anaa. No hewɔ wɔmiibi wɔhe akɛ, klɛŋklɛŋ Nyɔŋmɔ sanekpakpa shiɛlɔi ni baje wɔshika ŋshɔ nɛɛ naa, te amɛtsu amɛnitsumɔ amɛha tɛŋŋ? Ejaakɛ naagbai yɛ. Ni masumɔ ni wɔshitramɔ nɛɛ mli lɛ, wɔtee mfoniri akɛ afi 195. Mɛi ni ba wɔshika ŋshɔ nɛɛ naa, te amɛshiɛ sanekpakpa amɛha tɛŋŋ? Bei pii ona akɛ ojwɛŋ ŋmɛnɛ, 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 onaaa nɔ ni tee nɔ wɔsɛɛ ko. Ejaakɛ okɛ ŋmɛnɛ ŋmɛnɛ toɔ blema nɔ ko he. Shi wɔŋkɛɛ afi 195. Mɛi ni bashiɛ sanekpakpa, te amɛshiɛ lɛ amɛha tɛŋŋ? Wɔle akɛ dani klɛŋklɛŋ Basel sanekpakpa shiɛlɔi lɛ ba afi 1828, 1828 lɛ, saneshiɛmɔ nitsumɔ aje shishi yɛ gbɛ ko nɔ. Agba Nyɔŋmɔ he sane. Wɔle akɛ wɔyɛ chaplains, aloo osɔfoi ni kwɛɔ asraafoi ni yɔɔ wɔmɔŋ ni yɔɔ Osu nɛɛ kɛ hei krokomɛi. Agbɛnɛ kɛ mɛi ni tsuɔ nii yɛ jɛmɛ, ayɛ mɛi ni tsuɔ amɛhe nii. Wɔyɛ osɔfoi kwraa ni tsuɔ amɛhe nii. Ni amɛ akpɔ ni awo amɛ ji akɛ, amɛnitsumɔ ji akɛ amɛtsu nii yɛ mɔɔ mli. No ji nitsumɔ ni akɛha amɛ. Shi wɔle akɛ chaplains lɛ komɛi, bei komɛi amɛjɛɔ mɔɔ mli ni amɛyashiɔ. He ko ni ba yɛ Cape Coast, Johannes Muller, koni wɔle Dane blɔfonyo, ni lɛ egboɔ shi ni eyaa maŋ mli ni eyashiɛɔ. Shi yɛ wɔ biɛ nɛɛ gbɛ, efee akɛ klɛŋklɛŋ mɛi ni ba 1828 lɛ, amɛ amɛje shishi akɛ amɛmiishiɛ sanekpakpa. Ni mibiɔ mihe akɛ, te amɛshiɛ lɛ amɛha tɛŋŋ? Bei pii kɛ agba wɔ Basel Mission sane 1828 lɛ, bei komɛi ashiɔ mɔ kome ko ni fata amɛhe, klɛŋklɛŋ mɛi ejwɛ ni ba, mɔ ko fata amɛhe, Osunyo bi, Osu maŋtsɛ bi, Frederick Noi Dowuona. Efata amɛhe kɛba. Ni lɛ ji mɔ ni fee naajielɔ kɛha amɛ. Lɛ ejieɔ wiemɔ naa kɛji Danebii nɛɛ wie lɛ, lɛ ejieɔ naa ehaa amɛ. Ni no ji nitsumɔ ni etsu. Wɔmiibi akɛ, mɛni ŋmalɛ krɔŋkrɔŋ amɛhiɛ kɛtsu nii lɛ? Ja nakai bei amli lɛ, ŋmalɛ krɔŋkrɔŋ atsoko shishi yɛ Ga wiemɔ mli. Wɔmiiwie 1828. No mɛni Bible amɛkɛtsu nii lɛ? Ekã shi faŋŋ akɛ Dane Bible ni amɛhiɛ kɛba no amɛtsu nii. Ejaakɛ lɛ Frederick Dowuona, etee jɛmɛ ni eyakase nii. No enuɔ Dane wiemɔ, ni ekɛ blɔfonyo ko hu ŋma, Rasmus Rask, amɛŋma wolo ni ji klɛŋklɛŋ glossary loo wɔbaakɛɛ dictionary ni bua Ga wiemɔ naa, ni apublish enɛ 1828. Wɔna akɛ mɔ ko ni etee school, ehiɛ kã shi. No ebaanyɛ ni egbala wiemɔi amli eha Osu mɛi. No ni wɔta shi nɛɛ, wɔmiifee mfoniri ko, wɔmiitee mfoniri yɛ wɔyiŋ. Wɔkɛ amaŋfɔŋ jɛkɛ, ejaakɛ jɛmɛ ji amɛshihilɛ, jɛmɛ amɛje shishi yɛ. Wɔkwɛa akɛ, te amɛtsu amɛnitsumɔ amɛha tɛŋŋ? Amɛtee shia kɛ shia, bɔ ni ŋmɛnɛ wɔle ni afeɔ, aloo amɛ abɔ gua ni wɔkɛɛ open air, amɛshiɛ amɛha mɛi, te amɛfee lɛ amɛha tɛŋŋ? Amɛnitsumɔ, eya sɛɛ atsɛ, ejaakɛ wɔle akɛ helagbe, ni ji malaria gbe amɛsaŋ, no amɛnitsumɔ eyashɛ shi. Shi mɔ ko tamɔ Noi Dowuona lɛ, Nyɔŋmɔ duromɔ naa ehi shi ni eshi Osu ni eyafee eshihilɛ yɛ Santewo, ni wɔheɔ wɔyeɔ akɛ, akɛni Kristofonyo, aloo etsɛɔ ehe akɛ Kristofonyo nakai bei amli lɛ, jɛmɛ ji he ni eyafee eshihilɛ yɛ. Ejaakɛ ato akɛ abaawo lɛ Osu maŋtsɛ. Shi eyami yɛ enɛ nɔ. Ekpɛlɛɛɛ ni ebaaye maŋtsɛ. Fee sɛɛ mli lɛ, ebafee Osu maŋtsɛ. Shi jeee lɛ pɛ ji mɔ ni shi Osu. Wɔle akɛ Andreas Rees lɛ hu shi Osu yɛ nibii komɛi ni yaa nɔ hewɔ. Taflatsɛ, shihilɛ gbohii komɛi ni yaa nɔ ni haa ni sanekpakpa shiɛmɔ ema shi. No hewɔ ewo eyiŋ ni ekɛ ehiŋmɛi tɛɔ gɔji anɔ. Ni eyakpe enaa shi yɛ Akropong. No hewɔ jɛmɛ ji he ni eyatsu enitsumɔ yɛ. No hewɔ ona akɛ nibii tee nɔ yɛ blema bei amli, ni ji matai, ni miitao ni wɔsusu nibii nɛɛ ahe be mli ni wɔgba afi 195 saji nɛɛ. Shi jeee Andreas Rees kɛ agbɛnɛ Noi Dowuona kɛ agbɛnɛ Basel Mission bii lɛ pɛ ji mɛi ni shiɛ sanekpakpa. Bei pii kɛji wɔmiiwie sanekpakpa shiɛmɔ he lɛ, wɔhiɛ kpaa mɛi ni amɛbale Kristo yɛ nakai bei amli kɛ nitsumɔ ni amɛtsu. Ni mɔ kome ni wɔle ni etsu nii dɛŋdɛŋ diɛŋtsɛ ni eshiɛ sanekpakpa yɛ wɔ Ga kpokpai anɔ yɛ nakai bei amli lɛ, egbɛi ji Mohɛnu. Ni Mohɛnu lɛ, wɔle akɛ ŋmɛnɛ egbɛi ji nɔ ni akɛwo wɔ Presbyterian asafo ni yɔɔ Aboma. There is a voice in this distracting me. Egbɛi ji nɔ ni akɛwo Presbyterian asafo ni yɔɔ Aboma. Ni awie akɛ wɔŋtsɛ kpanaku ni. Jeee wɔŋtsɛ kpanaa, wɔŋtsɛ kpanaku. Nyɛsɛɛ wɔbagba esane yɛ biɛ nɛɛ nɛɛ ni wɔnuumo lɛ eko ha wɔnishɛɛ wolo ko nɔ ni tsɔɔ akɛ bɛ kpanaa kɛ kpanaku wiemɔ kome ni. Ona nɔ ni tee nɔ yɛ nakai be lɛ mli lɛ ji akɛ Paulo mɔ hu nu ebatsake, ebafee Kristofonyo. No agbɛnɛ sɛɛ mli ni etsɔ Kristofonyo lɛ, bɛ ebatsɔ gbɔmɔ kpanaa. Shi yɛ wɔ Gamɛi ateŋ lɛ, kɛ taflatsɛ mɔ ko awuiyelɔ lo, aloo ojotswalɔ, aloo tsofatsulɔ ko lɛ, wɔkɛɔ akɛ gbɔmɔ kpanaku. Kɛ mɔ ko ni hiɛnaanɔ gbɔmɔ ni ehiɛ bulɛ yɛ mɛi ateŋ lɛ, wɔkɛɔ akɛ eji mɔ gbɔmɔ kpanaa. No nakai wolo lɛ, nuumo lɛ miikwɛ nakai wolo lɛ. Shi afii asɛɛ be mli ni ebatsɔ Kristofonyo, ni etsu enitsumɔ jogbaŋŋ, ni jeee nitsumɔ bibioo etsu lɛ, no ji mawie lɛ. Wɔkɛɛ gbɔmɔ kpanaa. Shi dani ebafee Kristofonyo lɛ, amɛtsɛɔ lɛ wɔŋtsɛ kpanaku. Ni enyiɛ enane nɔ, eshiɛ kɛjɛ Osu nɛɛ, mile he ni ejɛ nitsumɔ yɛ. Ejaakɛ aŋmaaa esaji lɛ ashwieee shi. Wolo fioo ko pɛ ni eshɛ nɔ, ni ji Osɔfo Yemelo Jija wolo ni eŋma yɛ Paulo Moenu he. Shi enyiɛ enane nɔ, ni lɛ ji mɔ ni shiɛ sanekpakpa yɛ wɔ Ga kpokpaa nɛɛ nɔ. Aahu kɛ amɔ he ko tamɔ Tema kɛ Niiamli fɛɛ, lɛ eshiɛ sanekpakpa. Ni obi ohe akɛ, te etsu nɛkɛ nitsumɔ lɛ eha tɛŋŋ? Agbaaa wɔ akɛ ekɛ mɛi komɛi nyiɛ. Ŋmɛnɛŋmɛnɛ, bɔ ni mɛi komɛi hiɛɔ vans, ni amɛhiɛɔ nii nɛɛ nɛɛ, dabi. Wɔle akɛ he ko tamɔ Tema, amɛfeee amɛjwɛŋmɔ akɛ amɛbaagbe lɛ. No amɛhaaa lɛ niyenii. Ni wolo ni tsɛ naa ha lɛ diɛŋtsɛ, jeee nu kpakpa. Shi etsu nitsumɔ kɛ nineshiŋwalɛ. Ni lala ko ni blemabii lɛ laa, ni aheɔ ayeɔ akɛ lɛ efo nakai lala. Wɔ Nuŋtsɔ Yesu, bo ji lɛ, wɔmiiba omasɛi. Bo ji wɔ Nuŋtsɔ, wɔ Nuŋtsɔ Yesu, bo ji lɛ, wɔmiiba omasɛi. Bo ji wɔ Nuŋtsɔ. Namɔ ni yɔɔ wala, Yesu ni yɔɔ wala, wɔmiiba omasɛi, bo ji wɔ Nuŋtsɔ. No etsu nitsumɔ wulu. Ni mikɛɛ akɛ be mli ni afee jwɛŋmɔ akɛ Aboma sɔlemɔ, akɛ egbɛi baawo nakai asafo lɛ. Mɛi pii asafo lɛ mli ni amɛyakpɛlɛɛɛ nɔ. Mi ji mɔ ni atsɛ ni mikɛ asafo lɛ awie. No otsi dani enɔ Hɔgbaa, dani abaafee christening aloo awo asafo lɛ gbɛi lɛ, mikɛ asafo lɛ awie Paulo Mohenu he. Ejaakɛ nɔ ni amɛle ji akɛ wɔŋtsɛ kpanaku ni. Mɔ fɛɛ mɔ le akɛ eyɛ wɔji ni ejaa. Nakai be mli lɛ, esasoi ni ji Alatsuru yɛ La, kɛ mɛi krokomɛi ni fata amɛhe lɛ, ashwie amɛ fɛɛ kɛtee maŋ krotia ni ji British administration lɛ. Wɔyei kɛ wɔŋtsɛmɛi fɛɛ ni amɛji amɛŋlɛ nɔ, ni amɛmiifee amɛ diɛŋtsɛ amɛnii lɛ, ashwie amɛ fɛɛ kɛtee maŋ krotia. Ejaakɛ eshɛ ko ni British lɛ, aloo English blɔfo lɛ, amɛna akɛ titri lɛ yei hɔlɔi ni eshɛ be ni sa akɛ amɛfɔ, amɛyaa nɛkɛ wɔŋtsɛmɛi kɛ wɔyei kɛ nɛɛ aŋɔɔ. Ni mɛi pii anyɔ yɛ jɛmɛ. No British government lɛ ni ji colonial administration lɛ, ashwie nɛkɛ mɛi nɛɛ fɛɛ kɛtee maŋ krotia. No kɛ okwɛ, onaa akɛ he ni ajaa wɔŋ yɛ, blema be mli ni ajaa wɔŋ yɛ, wɔmaŋ krotia pii hei jɛi ji hei ni amɛkpo amɛnaa shi yɛ. Ni jɛmɛ ji he ni Paulo Mohenu kɛ ewebii nɛɛ, jɛmɛ ji he ni amɛkɛfee amɛshihilɛ ni amɛtsu amɛnii yɛ. Gɔnteŋ kɛ hei srɔtoi ni wɔle. Shi Nyɔŋmɔ duromɔ naa, tamɔ ni mikɛɛ, ebatsɔ Kristofonyo. Ni wɔle akɛ afi 1857 lɛ, 1857 lɛ, Johannes Zimmermann ji mɔ ni sɔle lɛ, ni aha lɛ lessons. Wɔ ekase nii fioo. Shi by 1857 lɛ, no mli lɛ, lɛ Zimmermann lɛ kɛ mɛi ni wie bua lɛ, tamɔ osɔfo Karl Reindorf mɛi kɛ nii lɛ, amɛmiitsu ŋmalɛ krɔŋkrɔŋ he nii agbeko naa. No enyɛ efee akɛ ŋmalɛ bɔ ni ana Bible portions lɛ, ekolɛ nomɛi ji nɔ ni ebua enaa. Miisusu miyiŋ, mɛɛ ŋmalɛ krɔŋkrɔŋ, te ewie wiemɔ lɛ eha tɛŋŋ? Ŋmɛnɛ eyɛ wɔdɛŋ. Wɔhiɛ lɛ kpoŋ kpo diɛŋtsɛ. Ŋmɛnɛ diɛŋtsɛ wɔkaneee kwraa po. Shi eshwɛ akɛ nɔ ni enine shɛ nɔ, no ji nɔ ni ekɛshiɛ sane kpakpa. Nakai enyiɛ Ga kpokpaa nɛɛ nɔ. No ha efee gbɔmɔ wulu. Ni wɔtsɛɔ egbɛi ni ŋmɛnɛ wɔkɛ asafo ni ji nɔ ni yɔɔ Teshie Abomaŋ ewo lɛ. No wɔfee memorial lectures ni afi nɛɛ ebaaba nɔ ekoŋŋ ni wɔkɛkaiɔ Paulo Mohenu. Shi jeee lɛ pɛ ji mɔ ni tsu aloo shiɛ sane kpakpa yɛ nakai be amli lɛ. Wɔkwɛ Osɔfo Karl Christian Reindorf. Emfoni eshiu kpɛtɛ wɔnii nɛɛ kpakpa. Karl Christian Reindorf. Eji gbɔmɔ kpanaa ni egbɛi ehe shi. Ejaakɛ eŋma The History of the Gold Coast and Ashanti. Wolo ni ŋmɛnɛ mɛi babaoo kɛtsu nii. Eji nitsumɔ ni etsu waa. Shi jeee historian pɛ kɛji lɛ, osɔfo ji lɛ. Ni shi kome ekoŋŋ lɛ, mishihilɛ yɛ Mayera, jɛmɛ ji he ni ehi. Eyayɛ afii 10 sɔŋŋ yɛ Mayera. Ŋkɛɛ be ko ni akɛɛ lɛ diɛŋtsɛ wolo ni eŋma kɛtee Basel, ni enyiɛ ni eshiɛ yɛ street lɛ nɔ. Ni oblahii bii komɛi bana lɛ ni amɛmiitao ni amɛye lɛ rough kɛ nii, ni eŋma wolo kɛha maŋtsɛ Tackie Tawia, ni e-report amɛ eha Tackie Tawia. Wɔ lɛ nakai ji bɔ ni etsu enitsumɔ. Shi akɛɛ nɛɛ fɛɛ sɛɛ, asraafonyo ni. Ni agbɛnɛ lɛ nɔŋŋ lɛ, nakai be amli lɛ, datrɛfonyo ni. No hewɔ be mli ni anɔ, aloo, yɛ nakai be amli lɛ, wɔle akɛ tai srɔtoi ba yɛ nakai be amli. Ni Gamɛi kɛ aŋlɔmɛi kɛ nii ni anɔ kɛ nii. Nakai be amli lɛ, lɛ hu esusu akɛ oo, ni efee Ga fɔmɔbi lɛ, lɛ hu esa akɛ efa Gamɛi ahe. Loo lɛ hu ehiɛ etabilɔi kwraa, Kristofoi atabilɔi. He had a Christian army. Ni nɔ hewɔ ni eba lɛ nakai lɛ ji akɛ, wɔle akɛ blema be lɛ, ayaaa ta kɛkɛ. Ayaaa ta kɛkɛ. Dani abaaya ta, ahoɔ ta. Ahoɔ ta. Mɛi komɛi kɛ amɛnuko nakai dã, abaaho ta. Ni ji henyɛlɔi, tabilɔi fɛɛ, afimɔɔ amɛ, afimɔɔ amɛ. Ni akɛ amɛ woɔ gbɛ mli, ni ahoɔ. Ahoɔ. Kɛ ahiɛ hoomɔ ni gbɛ jwa, belɛ esa akɛ aya nɔ ni aho. No ahiɛ hoomɔ aahu. No be mli ni tabilɔi baakɛɛ amɛshiɔ he ni amɛho ta yɛ, belɛ hɛɛ, tamɔ nɔ ko eji amɛnɔ kɛkɛ afã ta. No afeɔ kusumii srɔtoi ni afãa ta. Miikpa shi akɛ, mɔ ko tamɔ Osɔfo Karl Reindorf lɛ, ekɛ enɛɛmɛi akpaaa gbee. No lɛ diɛŋtsɛ etse etabilɔi, the Christian army. Ni kɛji Gamɛi tee ni atee ni awo ta, amɛ hu amɛyɛ eko. Ni kɛ etee lɛ, etsu amɛ nii, kɛ apila amɛ komɛi, lɛ nɔŋŋ ji datrɛfonyo ni kwɛɔ amɛ. Lɛ nɔŋŋ lɛ, lɛ ji chaplain. Ni misusuɔ akɛ wɔblema lalai komɛi ni wɔlaa, ekomɛi jɛ nɛkɛ blema be nɛɛ amli. Ni masumɔ ni choir, wɔŋmɛ otsi, wɔmli osɛŋ nu ni amɛla lalai enyɔ komɛi amɛha wɔ. Naa Tsui, Mishi Ntsɛ kɛ Tayaa Yehowa. Tai Yehowa. Lɛɛlɛŋ, edromɔ ebɛ naagbee. Eye kɛha adesai abii. No hewɔ wɔsusu wiemɔi ahe. Tamɔ ni miwie, enyɛ efee akɛ blema bei amli lɛ, naa folɔ lalai nɛ. No hewɔ kɛ Kristofoi tabilɔi yaa ta, amɛ hu amɛhiɛ amɛlalai. Ejaakɛ blemabii lɛ, kɛ aje ta, aboɔ she, ni ayɛ lalai ni alaa. No hewɔ enyɛ efee akɛ blema Kristofoi lɛ, amɛ hu amɛhiɛ amɛlalai ni amɛlaa. Shi jeee lalai pɛ kɛkɛ. Shi wɔle akɛ blema tabilɔi lɛ, kɛ aya ta, ahiɛɔ aflaŋaa. Asafokui lɛ fɛɛ ni wɔle lɛ, amɛhiɛɔ aflaŋaa. Wɔle akɛ aflaŋaa lɛ, aye kɛbashi ŋmɛnɛ. Osu wɔyɔɔ. Wɔle akɛ Osu asafokui lɛ, amɛgbɛi eshi waa. He ni mikɛ amɛ yakpeɔ yɛ naakpɛɛ. Kɛ tui ni atswaa kɛ nii. Shi amɛhiɛ amɛflaŋaa. Ni be mli ni mije minitsumɔ shishi ni miikpa, blɔfo baakɛɛ research, mishikpamɔ mli kɛ nii lɛ, miba Osu ni mitee administration block lɛ sɛɛ. Ejaakɛ miitao aflaŋaai lɛ ekomɛi. Ejaakɛ wɔle akɛ jeee asafo ni ji wɔshikwɛɛ asafoi nɛɛ pɛ kɛkɛ hiɛ aflaŋaa. Shi yɛ Osu, kui lɛ ni yɔɔ wɔ asafo lɛ mli lɛ, mɔ fɛɛ mɔ hiɛ aflaŋaa. Ni mitsɛ kwɛ ko ni mikɛ lɛ gba sane lɛ, etsɔɔ mi akɛ aflaŋaa lɛ ekomɛi, wɔfee gbekɛbii wɔna ekomɛi, ejaakɛ wɔna kui lɛ ekomɛi. Shi wɔyɛ Sunday school bii hiɛ amɛ aflaŋaai, Golden Star. Wɔnu Golden Star, blemabii lɛ ekomɛi baale Golden Star Bible meeting. IBR bii lɛ amɛyɛ biɛ lolo, kɛ church choir, kɛ women's fellowship, children's service. Mɔ fɛɛ mɔ hiɛ aflaŋaa. Ni kɛji okwɛ miwolo ni miŋma Yesu Mɔ Nuŋtsɔ, obaana akɛ atɛŋ aflaŋaa lɛ ekomɛi yɛ mli. Ejaakɛ kɛ afã ni aya ta, ahiɛɔ aflaŋaa. Ni ehaa ni mikaiɔ lala ko, ni bei pii lɛ, ekolɛ kɛ wɔla wɔsusuɔ wiemɔi ahe. Masumɔ ni choir bii lɛ ala no hu. Mɛɛ aflaŋaa shishi oyɔɔ? Mɛɛ asafonyo ji o? Hallelujah. Nyɛkwɛa akɛ mɔ ni fo lala nɛɛ, esusu nibii komɛi yɛ eyiŋ. Ejaakɛ wɔyɛ maŋ asafo. Klɛŋklɛŋ ji, ŋmɛnɛ ji klɛŋklɛŋ be ni mina akɛ mɛɛ asraafonyo ji o. Shi nɔ ni mile ji mɛɛ asafonyo ji o. Oyɛ aflaŋaa. Ejaakɛ wɔle akɛ Akomfodi ni ji wɔ Osu asafoku lɛ ekomɛi gbɛntsɛ. Shi wɔyɛ Bible meeting hu, amɛ hu amɛhiɛ amɛ aflaŋaa. No mɛɛ aflaŋaa shishi yɔɔ? Ona mɔ ni fo lala nɛɛ, enɛ ji nɔ ni sane ni ebiɔ. Tamɔ nɔ ni eshiɛ sane kpakpa ni ekɛ mɔ ko ekpe ni ebi lɛ. Ona ni ahiɔ nɛkɛ aflaŋaa nɛɛ, no shishi oyɔɔ? Akomfodi aflaŋaa shishi oyɔɔ? Aloo oyɛ Golden Star aflaŋaa shishi? Kɛ Kristofonyo ji bo lɛ, kwɛmɔ Zion gɔji lɛ anɔ. Jɛmɛ ji he ni oyiwalaheremɔ yɔɔ. Wɔna akɛ lala nɛɛ, eya shɔŋŋ blema be amli. Mɔ ko ni eta shi diŋŋ ni ekwɛ. Ejaakɛ misusuɔ akɛ aflaŋaa ni wɔhiɔ yɛ asafo lɛ mli lɛ, mɛi adɛŋ ni wɔkase yɛ ji shikwɛɛbii lɛ. Amɛhiɛ aflaŋaa momo kwraa dani Kristo jamɔ ba. Wɔjɛ ji he ni wɔkase yɛ. Wɔkɛ eshɛ Easter ni wɔfã nɛkɛ ni mɔ fɛɛ mɔ hiɛ flaŋaa ni ashi akoŋ kɛmiiya kɛmiiba kɛ nii lɛ, belɛ esa ni wɔsusu wiemɔi nɛɛ ahe. Ani Kristo aflaŋaa shishi oyɔɔ, aloo oyɛ Akomfodi aflaŋaa shishi? Sane ni abi nɛ. But this was evangelistic. Nakai be amli lɛ, eji sane kpakpa shiɛmɔ gbɛjianɔtoo ni mɔ ko ekwɛ aahu ni efo nɛkɛ lala nɛɛ, bɔ ni afee koni ehele mɛi ashi. Ekolɛ mɔ ko, nakai be amli lɛ, eba sɔlemɔ. Etsɛ lɛ akɛ oo, Osu asafo nɛɛ, kɛ akpa sɔlemɔ kɛ atee lɛ, enɛ eya akɛ efata Akomfodi bii ahu lɛ, ekɛɛ etee jɛmɛ hu. No lɛ ena ni ekome ma biɛ nɛɛ, ekome ma agbo lɛ naa. No abi lɛ nɛkɛ sane nɛɛ. Aflaŋaa, te mli nɔ ni shishi ni oyɔɔ? Tsɔɔmɔ. Kristo nɔ loo, aloo Akomfodi nɔ ji nɔ ni oyɔɔ? Nyɛmimɛi ni asumɔɔ wɔ Nuŋtsɔ Yesu Kristo mli. No ona, kɛ wɔteŋ, no nɔ ni mifeɔ nɛɛ, miwa wɔ fɛɛ bɔ ni afee koni wɔteŋ nɔ ko, ejaakɛ wɔmiiwie afi 195. Eko yɛ mli. Fɛɛ akɛ wɔteŋ mɔ ko ta biɛ ni ena nakai be lɛ. Mɔ ko bɛ biɛ ni ena nakai be lɛ. Wɔniimɛi kɛ wɔnaamɛi ni jɛ ŋwa ni na ni jɛ kwraa. Amɛ fɛɛ amɛtee. Amɛnina nakai be lɛ. Wɔteŋ nɔ ni tee nɔ yɛ blema be ko mli. Then and now. Shi agbɛnɛ wɔ Basel Mission diɛŋtsɛ hu, amɛnitsumɔ ni amɛtsu. Titri lɛ wɔkwɛ wɔ schools lɛ, bɔ ni amɛhiɛ wɔ schools amɛha. Ejaakɛ wɔle akɛ jɛmɛ ji he ni sanekpakpa shiɛmɔ, jɛmɛ ji he ni eye emuu yɛ. Amɛyɔse ni amɛna akɛ, kɛji atao ni atsake mɛi asusumai akpɔ̃ amɛ, bei pii lɛ shihilɛhei ni amɛyɔɔ kɛ nii lɛ ewa. Wɔ skul lɛ mli ji he ni atsɔse mɛi babaoo ni amɛbafee Kristofoi. Wɔna akɛ, kɛji okwɛ wɔ schools amli lɛ, catechism, bɔ ni agbala mli lɛ, jɛmɛ ji he ni atsɔseɔ mɛi yɛ. Jɛmɛ ji he ni afeɔ baptism yɛ. Jɛmɛ ji he ni ajɔɔ mɛi anɔ, aloo kɛ eshɛ wajemɔ be lɛ ni abajieɔ amɛ. Wɔkɛtsɔ schools anɔ, wɔbana mɛi babaoo ni bafee Kristofoi, ni amɛbahe Yesu nɔ amɛye akɛ amɛ Nuŋtsɔ kɛ amɛkpɔlɔ. Ŋmɛnɛ wɔhiɛ schools lɛ tamɔ bɔ ni blemabii lɛ hiɛ lɛ. Akɛ eje wɔdɛŋ. Wɔ schools lɛ eje wɔdɛŋ. Wɔgbɛi kɛkɛ ni yɔɔ he. Aloo jeee nakai ni? Bɛ ja ekolɛ private schools, ni ekolɛ asafo ni ehiɛ e private school. Tamɔ Osu Preparatory yɔɔ nɛɛ. Shi kɛ government school ni lɛ, nibii etsake. Tsutsu lɛ, Basel Mission, amɛ amɛtsɔɔ nɔ ni esa akɛ atsɔɔ. Tamɔ wɔwiemɔ nɛkɛ. Amɛ amɛtsɔɔ nɔ ni Sane ebote syllabus lɛ mli, gbɛjianɔtoo ni akɛtsɔɔ nii kɛ nii ŋɛ. Shi enɛ fɛɛ batsake. Ni ŋmɛnɛ, ŋmɛnɛ, ŋmɛnɛ etsake. Wɔnine kpele wɔ schools nɛɛ, eje wɔdɛŋ. Shi tsutsu lɛ, no nɔ akɛtsɔ, ni eyɛ bɔ egbɛ srɔtoi anɔ. Wɔmiibi wɔhe akɛ, ani wɔbaanyɛ wɔkase nɔ ko yɛ mli, ni ebaanyɛ eye ebua ŋmɛnɛ, ŋmɛnɛ, ŋmɛnɛ? Mile akɛ wɔ General Assembly Council, loo General Assembly kɛ Synod, awie nibii nɛɛ aahu. Give us back our schools. Nyɛkɛ wɔ schools aha wɔ. Nyɛkɛ wɔ schools aha wɔ. Shi nɔ ni yɔɔ mli ji akɛ, blema be ko mli, bɔ ni nibii tee nɔ, jeee nakai eyɔɔ ŋmɛnɛ, ŋmɛnɛ, ŋmɛnɛ. Shi kɛ sanekpakpa shiɛmɔ etee nɔ yɛ schools amli, ni wɔna hiɛnaanɔbii babaoo ni wɔbaawie amɛ kɛji wɔshɛ hiɛ, wɔtee wɔhiɛ fioo lɛ. No agbɛnɛ, mɛni ji nikasemɔ lɛ ni wɔna yɛ blemabii lɛ bɔ ni amɛshɛ sanekpakpa amɛha, kɛ bɔ ni nikasemɔ nɛɛ baaye ebua wɔ ŋmɛnɛ, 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 ŋmɛnɛ. Ejaakɛ ŋmɛnɛ, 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 esoro kwraa, nibii etsake. Ni daa nɛɛ miwieɔ akɛ, wɔ blemabii lɛ, kɛ wɔtee amɛshi kɛjɛ amɛgbonyobui amli, wɔtee gɔɔ mli ni wɔyatsɛ amɛ nɛɛ, amɛnyiɛ amɛdamɔ shi. Nibii ni amɛbaana, amɛbaasusu akɛ taflatsɛ, wɔteŋ mɛi pii lɛ, amɛbaana, amɛshi amɛsɛɛ, shi mɛi pii eye sɛkɛ, sɛkɛyelɔi sɔŋŋ amɛkɛkpeɔ. Ni amɛna mɛi ni amɛkɛ amɛhe wie. Ni amɛnako eko dã. Mɔ diɛŋtsɛ kɛ ehe wie, shi kome nɔ mli efu, ni e-block nii. Tsutsu lɛ, kɛ ona mɔ ko nakai lɛ, obaasusu akɛ eyi etɛŋ lɛ. Ŋmɛnɛ, ŋmɛnɛ, babaoo yɛ wɔteŋ. Ni jeee akɛ mɔ eyi etɛŋ lɛ, emli efu mɔ ko. Ni ona ni ehiɛ phone. Phone nɛɛ diɛŋtsɛ kulɛ yɛ kotoku mli. Ni earpiece lɛ bibioo ko ni etsɛ toi. No ona nɔ ni yaa nɔ. Ekome too ekɛ ehe wie. Shi jeee mɔ ko ni eyi etɛŋ lɛ. Nakai ji bɔ ni wɔje lɛ ŋɛ fɛɛ ŋmɛnɛ, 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 ŋmɛnɛ. No nibii etsake, etsake kwraa. No methods aloo gbɛjianɔtoo ni akɛfee tsutsu nɔ ko lɛ, etsake kwraa. No miibi wɔhe akɛ, te wɔfeɔ wɔnii wɔhaa tɛŋŋ? Ŋmɛnɛ sanekpakpa eshiɛmɔ, te wɔfeɔ lɛ wɔhaa tɛŋŋ? Tɛlɛ ko mli lɛ, datrɛfonyo ko ni etsu nii yɛ South Africa. Ni efee eyiŋ akɛ ebaakpa nitsumɔ. No ekpɛ nitsumɔ akɛ datrɛfonyo. Ni mɛi ni eŋmɛ eyiŋ kpɔ akɛ ekɛ Nyɔŋmɔ wiemɔ baaha amɛ. Mɛi ni wɔbaatsɛ amɛ akɛ ayaadamɔshibii, businessmen. Plane lɛ kɛ eba land ni elo enibii ni etsake ehe lɛ, within 2 hours lɛ, etsake back. Eya kroko, eya maŋ kroko, businessmen. Etee eyawɔ hotel, 1 day, 2 days, eya. No ebi ekɛɛ, nakai gbɔmɛi nɛɛ kwraa, te wɔbaafee tɛŋŋ ni wɔkɛ sanekpakpa aha amɛ? Ejaakɛ je lɛ ŋɛ etsake, blema be amli lɛ, afaaa gbɛ nɛkɛ. Ni wɔyati nɛkɛ nɔ ko nɛɛ nɔ. Ni ekɔ plan kwraa nɔ ni ebaafee. Wɔmiikɛɛ akɛ, wɔ blema be amli kɛ ŋmɛnɛ nibii etsake. Wɔ, te wɔbaamɔ nibii nɛɛ komɛi anaa wɔha tɛŋŋ? Osu wɔyɔɔ, wɔkɛ Osu baafee nɔkwɛmɔnɔ. Wɔle akɛ wɔyɛ stores babaoo yɛ biɛ nɛɛ nɛɛ. Ni wɔ Oxford Street lɛ, agbɛnɛ ehe Oxford Street lɛ diɛŋtsɛ ni yɔɔ ablotsiri lɛ, ehe gbɛi edɛŋ kwraa. No nibii yaa nɔ, no kɛ wɔbaakpɔ̃ susumai tamɔ nɛkɛ, mɛni wɔbaafee? Blemabii lɛ fee amɛnɔ. Nyɛsɛɛ be mli ni mibawie nɔ, afii 2 mli kɛmɔ afii 3 mli ni mibawie yɛ biɛ nɛɛ nɛɛ, ni Honourable Henry Quartey, wɔ regional minister, no mli lɛ, ni ji eye ŋkɔmɔ yɛ nibii ni yaa wɔ Ga kpokpaa nɛɛ nɔ. Ni etsi five junction, etsi ta. Nibii ni yaa nɔ yɛ jɛi, bɔ ni atsuuu nii, ni mɛi trash kɛ nii. Eji haomɔ kɛ deŋme kɛha amralofoi, jeee amɛ pɛ, shi wɔmajiatsɛmɛi diɛŋtsɛ. Yɛ kɛ mɛi trash ni atsuuu nii, ni abɛ nɔ ko feemɔ, eyɛ naagba. Shi mɛnɛmɛnɛ fɛɛ amɛbɔle wɔ. Wɔ mɛni ji nɔ ni wɔfeɔ? Ni COVID ba nɛɛ, eha ni wɔna akɛ obaanyɛ ni oya sɔlemɔ. Taflatsɛ, kɛji okɛ ona de wo sɔlemɔtsu, sɔlemɔ we, ota shi, obaabo shiɛmɔ toi kɛ nii kɛ nii. Sɛɛkpee ni mina akɛ oblahii bii komɛi ni eba, amɛsɔlemɔ fɛɛ ni amɛfeɔ fɛɛ online. Amɛyɛ mɛi ni kɛ ona ni etee computer sɛɛ, jeee ni efee nɔ ko kɛkɛ. Ni eyɛ esafo. Well, the church has now become digital. Blɔfo baakɛɛ. Ni wɔ oblahii abii kɛ oblayei abii lɛ, jɛmɛ ashɛ. No wɔmiibi akɛ, yɛ wɔbe amli lɛ, mɛni wɔ hu wɔbaanyɛ wɔfee, bɔ ni afee koni wɔnyɛ wɔkɛkpɔ susumai wɔha Kristo? Ejaakɛ wɔbe amli nɛ. Nyɛmimɛi ni sumɔɔ Nuŋtsɔ Yesu Kristo mli, jeee Osu pɛ ena sane. Shi kɛji otee wɔkpokpai anɔ, nɔ ni ona yɛ Five Junction lɛ, yɛ he fɛɛ he, yɛ he fɛɛ he. Titri kɛ eshɛ gbijuji lɛ, gbijurɔyeli, he fɛɛ he ni obaaya, etsɔ carnival, ni mɛi komɛi akɛ gbijurɔyeli lɛ diɛŋtsɛ kwraa, amɛleee nɔ ni ji, kɛ Hɔmɔwɔ jio, Ŋmaayem jio, Odwira jio lɛ, no kɔɔɔ amɛhe eko. Nɔ ni nɔŋŋ ni amɛtaoɔ ji atswa gbaŋ, loo anu daa, aloo nii nɛɛ no. Eyɛ he fɛɛ he. Ni nɔ ni gbaa naa ji akɛ, kɛji agbe gbijurɔyeli naa sɛɛ kwraa, nibii nɛɛ yaa nɔ. Agbe gbijurɔyeli naa. Kɛ Odwira, atswa Odwira agbe naa, kɛ Hɔmɔwɔ agbe naa. Mɛi komɛi yaa nɔ ni amɛtara shi, atsuuu nii lɛ, ayaaa school. Ni ole nɔ shihilɛ mli ni amɛyɔɔ. Mɛnɛɛ fɛɛ wɔmiibi akɛ, mɛni ji nɔ ni wɔbaafee ni wɔkɛgbala amɛ? Bo ole akɛ Ga Presbytery eje nɔ ko shishi ni akɛmiigbala susumai lɛ, ejaakɛ wɔmiikɛɛ kɛji amɛba, esa akɛ wɔya amɛŋɔɔ. Wɔkpa groups ni yɔɔ Teshie. Aje shishi, afii etɛ mli wɔboteɔ nɛɛ. Akɛ Nyɔŋmɔ wiemɔ ha amɛ. Ni amɛsɔɔ amɛlala kɛdamɔ Nyɔŋmɔ wiemɔ nɔ. Ni fioo, fioo, fioo lɛ, edɔ mɛi komɛi ayiŋ. Afi nɛɛ La kɛ amɛhe ebawo mli. Bɔ ni afee koni akɛ Bible text aha amlakui akpaa, mɛi ni sɔɔ kpaa, ni amɛ hu amɛfee eko. Yɛ nɛkɛ gbɛ nɔ, obaanyɛ ni odamɔ nɔ ni amɛfee, amɛlala diɛŋtsɛ ni amɛfo lɛ nɔ, ni okɛ amɛ awie Kristo he. Shi ejaakɛ nɔ ni yaa nɔ, agbɛnɛ nuu he afi ma. Ni efee tamɔ ni asafo lɛ, enine nyɛɛɛ akpele, titri yɛ wɔ urban areas nɛɛ mli. Ni esa akɛ wɔtsu enɛɛmɛi he anii. Ni wɔ be mli ni wɔyeɔ wɔ afi 955 gbijurɔ, miitao ni wɔsusu nibii nɛɛ ahe. Ni wɔkwɛ akɛ Nuŋtsɔ diɛŋtsɛ baanyɛ eha wɔ ŋaa kɛ nilee, ni wɔnyɛ wɔfee fe nɔ ni blemabii lɛ fee lɛ. Fɛɛ dani mamu wiemɔ naa, masumɔ ni wɔ choir bii lɛ, amɛha wɔ lala mɔ ni ji Kristo Kaselɔ kɛ Be Ni Mafo Yordan Faa, kɛ wɔmu wiemɔ naa. Mikɛ ŋmalɛ ni mikɛje shishi lɛ, mikɛ no baagbe naa. Mateo Sanekpakpa, yitso ni ji 28, kuku ni ji 20. Ni naa, mi lɛ mikɛ nyɛ yɛ daa kɛyashi je naagbee he. Ni naa, mi lɛ mikɛ nyɛ yɛ daa kɛyashi je naagbee lɛ. Lɛ nitsumɔ ni atu awo odɛŋ lɛ, nitsumɔ ni wa. Kɛji wɔŋkwɛ nibii ni ebɔle wɔhe kɛkpe, nibii ni yaa nɔ, eji nibii ni wa. Shi Nuŋtsɔ, mɔ ni tu nitsumɔ lɛ wo odɛŋ lɛ, ekɛɛ eshiŋ wɔ, ekɛ wɔ baahi shi kɛya je naagbee. Hallelujah. No hewɔ mɔ ni tu nitsumɔ lɛ wo odɛŋ lɛ, lɛ ebaaha wɔ klante kɛ kɔɔyɔɔ, ebaaha wɔ nilee ŋaa. Bɔ ni afee koni he ni aya, wɔnyɛ wɔya jɛmɛ. Wɔna bɔ ni Karen of Twi ni ha lɛ, Twi nitsumɔ eha. Ekɛɛ akɛ oo, jeŋbii yata, no hewɔ lɛ ebaata ehe ko. Lɛ hu efã Kristofoi ni ji tabilɔi. Wɔ Nuŋtsɔ ebaanyɛ eha wɔ ŋaa kɛ nilee. Bɔ ni afee koni mɛi ni ebɔle wɔhe kɛkpe lɛ, wɔnyɛ wɔkpɔ nɛkɛ mɛi nɛɛ hu. Wɔteŋ mɛi komɛi wɔnyɛmimɛi, wɔnanemɛi, wɔwekumɛi, mɛi ni amɛkɛ sɔlemɔ yɛ efeee nɔ ko. Ejaakɛ fitemɔ eba waa diɛŋtsɛ. Mikɛɛ Nuŋtsɔ, ekɛɛ eshiŋ wɔ. Ekɛ wɔ baahi shi kɛya je naagbee. Ɖɔhi oya akɛ awo Osu, be mli ni amɛpleɔ afi ohai enyɔ kɛ sɛɛ ni kã shi yɛ amɛhiɛ, Nuŋtsɔ diɛŋtsɛ baaha amɛ ŋaa kɛ nilee. Bɔ ni afee koni bɔ ni nitsumɔ, bɔ ni aje shishi kɛjɛ biɛ eya nɔ ni efee nɔkwɛmɔnɔ kɛha asafoi krokomɛi lɛ hu. Wɔ ni eshiŋ wɔ amaŋfɔ, ni eshiŋ wɔ awusa. Bɛ wɔnaagbee lala ni mikɛbaata shi lɛ ji, mishiŋ nyɛ awusa. Amen. Wɔkpa osɔfo oyiwaladɔŋŋ. Enɛ wɔshɛ gbɛ egbele kɛha saji bimɔ, wɔkɛ ale nɔ mɔ ko yɛ sane bimɔ ko lɛ. Agoo tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Nyɛfainɛ, bɔ ni afee ni sanebimɔ aya lɛ mlɛo yɛ gbɛjianɔtoo naa, wɔha microphones lɛ yɛ hei enyɔ. Ni kɛha ni camera hu anyɛ akɔlɔ jogbaŋŋ, wɔbaaje shishi yɛ abɛku gbɛfaŋ. Kɛ wɔgbɛ abɛku lɛ, ekolɛ wɔbaakɔ etɛ yɛ biɛ, kɛkɛ wɔtee ninejurɔ hu wɔkɔ etɛ, kɛkɛ wɔba, kɛyashi be ni gbi baaŋmɛ wɔ. No ofainɛ dani wɔbaatsa nɔ hu lɛ, in between lɛ aloo yɛ teŋ lɛ, hiɛnaanɔbii hu ni bakpe shi yɛ biɛ, wɔbaabɔ mɔdɛŋ wɔtswala gbɛi anɔ, bɔ ni afee ni wɔha nyɛ moŋ, be bianɛ okɛɛ wɔhiɛ lɛ Ga-Dangme, yɛ Ga-Dangme Institute yɛ biɛ nɛɛ, Research Institute. Hewɔ ni awie Ga bɛ wɔkɛ Dangme fɛɛ tsa nɔ. Shi dani wɔbaatsa nɔ, mabi Nii Nortey Adumua, Osu Osiahene, ebaatswala hiɛ, eyɛ shɛɛ wiemɔ ko kɛha wɔ, kɛkɛ wɔgbele gbɛ kɛha saji bimɔ. Nyɛyiwaladɔŋŋ. Yoo, osɔfoi, onukpai kɛ hiɛnaanɔmɛi ni ekpe yɛ biɛ nɛɛ, miiba nyɛ dɛŋ omanye. Ni miiha nyɛ manye hu kɛjɛ Osu sɛi wulu lɛ he. Ŋmɛnɛ mina hegbɛ miba biɛ nɛɛ, mibabo osɔfo Professor Laryea toi. Ni eji miishɛɛ. Shi miitao mabi sane ko kuku kɛ wiemɔ hu kuku ko ni mikɛbaatsa nɔ akɛ, wɔna yɛ ewiemɔ mli kɛ nibii ni mikane yɛ he fɛɛ, eyafɔ wɔ kaa akɛ awie Kristofoi ajamɔ kɛ bɔ ni makɛɛ akɛ jeŋbii ajamɔ. Ni wɔda, kɛ mikɛɛ wɔda, miitsɔɔ akɛ maŋ eda eshɛ he ko. Ni agbɛnɛ wɔ hu wɔbaabi akɛ, namɛi ji jeŋbii lɛ? No sɛɛ hu lɛ, kɛ aleee nɔ, ni mɛi ni ana amɛ jeŋbii nɛɛ, ni aha kumai eye amɛ akɛ Kristofoi, shi akɛ gbɛi ko ni atsɛɔ lɛ jeŋbii ewo amɛ, ni ayɔseee amɛ, ejaakɛ amɛbu mama, aloo amɛwo atade ko, aloo su ko yɛ amɛhe lɛ, namɔ amɛaatsɛ nɛkɛ kpee nɛɛ? Ejaakɛ efeee mi akɛ eka dã. Shi amɔ amɛaatsɛ kpee nɛɛ, koni wɔ osɔfoi, mɛi ni afɔ amɛ mu, ni atsɔse amɛ yɛ Kristo jamɔ mli lɛ, amɛkɛ wɔ akpe hiɛ kɛ hiɛ, koni wɔlumɔi, ni wɔle Nyɔŋmɔ, ni wɔle lɛ jogbaŋŋ, ni wɔta shi ni wɔkwɛ kusum mli komɛi ni abuɔ akɛ eyafeɔ jeŋ kusum lɛ, ani amɛbaaba ni amɛkɛ wɔ ana nɛkɛ shitamɔ nɛɛ, koni wɔsusu nɛkɛ nibii nɛɛ ekomɛi ahe, koni shishinumɔ aba. Eyafɔ kaa akɛ bei pii lɛ, kɛ awo lumɔ pɛ etsɔ jeŋ automatically yɛ sɔlemɔi komɛi amli. Kɛ awo lumɔ, chorister ni, aloo asafo onukpa ni, aloo ni, shi the moment ni awo lɛ lumɔ pɛ etsɔ jeŋ nɔ. Enɛ hu hewɔ, eha ni mɛi wuji kɛ mɛi kpakpai ejo foi yɛ lumɔyeli naa. Ni ashi lumɔyeli aha taflatsɛ kobɔlɔi. No hewɔ ŋmɛnɛ kɛ wɔte shi lɛ, wɔ Gamɛi wɔmiikɛɛ akɛ Ga fɛɛ etsɔ maŋsɔ. Ejaakɛ wɔna akɛ ja oye lumɔ dani obaanyɛ otsɔ gbɔmɔ ko. Efeee mi akɛ nakai nɔ. Miheɔ miyeɔ akɛ asafo lɛ hetsimɔ kɛjɛɔ lumɔyeli he, ni eyatsɔɔ lumɔyeli gbɛi kroko. Well, misumɔɔɔ matsɛ lɛ jeŋ yoo. Ejaakɛ miitao male jeŋbii lɛ jogbaŋŋ. Mileee akɛ mi hu mifata he lo. Shi moŋ, kɛji asafo lɛ kɛ lumɔi atsa mli ni anyɛ akwɛ nibii nɛɛ komɛi, miheɔ miyeɔ akɛ maŋtsɛmɛi etɛ etɛ, ejwɛ ejwɛ, enumɔ enumɔ, kɛ ekpaa ekpaa nɛɛ, esɛɛ afo. Hewɔ, beni ato mi lɛ, mifata osɔfo onukpai komɛi yɛ biɛ, wɔfee nɔ ko yɛ Women Center, ni ji Abokobi Ministry to the Palace. Taflatsɛ, mifata mɛi ni kɛ yiŋtoo lɛ baa lɛ. Lumɔ ji mi, jeee jeŋnyo ji mi. Miheɔ Nyɔŋmɔ miyeɔ, miheɔ Kristo miyeɔ. Ni miheɔ miyeɔ akɛ shi mɛi pii nɛkɛ kumai nɛɛ miiya mli. Wɔbaakpa fai, ŋmlɛtswaa nɛɛ mikɛha nyɛ. Wɔbaatsɛ nyɛ, ni nyɛ hu nyɛba. Ni wɔgbala nibii komɛi amli, koni nyɛnu shishi, ni nyɛnu, yɛ lumɔyeli mli kɛ kusumfeemɔ mli lɛ, wɔbaagbala mli, koni wɔna he ni wɔ fɛɛ wɔkpeɔ yɛ. Bɔ ni afee ni kɛ wɔna wɔhiɛ, wɔna wɔhe akɛ Kristofoi, jeee jeŋbii kɛ efee akɛ shia komɛi komɛi amli bii. Nyɛyiwaladɔŋŋ. Nyɛyiwaladɔŋŋ. Nyɛfainɛ gbɛ egbele kɛha sanebimɔ. Agoo tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Miibi sane. Shi mibawo naa. Daa nɛɛ kɛ eshɛ nɛkɛ be mli lɛ, eka akɛ Hɔmɔwɔ lectures. Hɔmɔwɔ, ona. Awie Ga kɛ Blɔfo. Ga Blɔfo nɛɛ futu. Ni wɔteŋ mɔ ko wɔnuuu shishi jogbaŋŋ. Wɔmiikpa wɔhiɛnyiɛlɔi afai. Ni amɛkwɛ, ni nakai lecture ajɛ, ni akɛba Ga mli. Kɛ wɔnu shishi Blɔfo lecture lɛ nɛ, lecture lɛ nɛ ejɛ. Akɛ lecture wo wɔ Ga wiemɔ mli, ni wɔnu shishi jogbaŋŋ. Wɔteŋ mɔ ko akɛ Hɔmɔwɔ lecture, wɔnuko shishi lolo. Jɛ ba, lecture ba Ga mli, dani wɔbaanu shishi. Tswa omanye aba. Ejɔ la eha nyɛ. Wɔnaa wielɔ, oyiwaladɔŋŋ. Wɔnaa wielɔ lala kɛ passage ni akɔ. Ni ji nyɛyaa jeŋmaji fɛɛ mikaselɔi lɛ, kɛ ebaanyɛ eka lɛ, be ni wɔyɔɔ sa lɛ, mli test. Kɛ akɛɛ oshɔ be, be fɛɛ be esa mɔ kɛ test ko aba. Ni akɛ wɔnyiɛ nɛkɛ yitso nɛɛ, it's a charge ni akɛha wɔ fɛɛ. A charge akɛ wɔya wɔ fɛɛ ni wɔshiɛ sanekpakpa. Now, wɔteŋ mɛi komɛi nɔ ni wɔkase kɛjɛ wɔsalɛŋ beiaŋ ji, kɛ eshɛ be ko lɛ, asafo onukpa Okantɛ ba Sunday, ni ebagba wɔ, ebata wɔ adesa, ni ekɛ wɔ wieɔ Kristo saji. Nakai nɔ ni osɔfo Okantɛ kɛ wɔ wie lɛ, wɔna yɛ jeŋba he hiaa mli. Akɛ no mli lɛ, ni anɔkwale kootu yaa salɛ, ni eyagbaa amɛ Kristo he sane. Kɛtsɔ no sɛɛ, wɔ Women Fellowship, wɔteŋ mɛi komɛi nɔ ni wɔbana, wɔbaakɛɛ amɛtsɔsemɔ ji nɔ ni kɛ wɔ eshɛ ni wɔshɛ nɛɛ. Amɛyaa salɛ kɛ hei krokomɛi, ni amɛyafeɔ plays, shwɛmɔi srɔtoi. Eha wɔkase nii saŋŋ yɛ mli. Women Fellowship, amɛhiɛ asafo lɛ, ni amɛyaa, ni amɛkɛ sanekpakpa shiɛmɔ yaa. Ŋmɛnɛ ni ala nakai lala, nɔ ni makɛɛ akɛ eshɛɛɛ yɛ he ji, kɛ Women Fellowship ji mɛi ni la lala nɛɛ, amɛŋmlɛ yɛ. Ha mashiɛ sanekpakpa gblaŋ. Wɔ mɛi ni la ni amɛkɛfata he lɛ, be kroko lɛ nyɛkɛfata he. Shi wɔbaakɛɛ Women Fellowship, kɛ nyɛyɛ, nyɛle akɛ nyɛyɛ su ko, nyɛyɛ bulɛ ko, nyɛkɛtsɔɔ asafo lɛ nii. Hewɔ kɛ akɛɛ wɔkɔ, ni wɔtsu nibii ni sa, nyɛkaiɔ nɛkɛ nibii nɛɛ, nyɛkɛ wɔ Women Fellowship, kɛ agbɛnɛ nɔ ni asafo onukpa Okantɛ tsu lɛ, nyɛhaa wɔyaa nɔ wɔtsua. Ejɔlɛ aha wɔ fɛɛ. Miida Prof shi waa. Migbɛi ji Reverend Michael Nii Odai Lai. Ŋmɛnɛ speaker kɛ majie shi fioo lɛ, bɛ esɛɛbii ekpaa ji mi. Shi miyɛ Faith Evangelical Mission Worldwide asafo lɛ mli yɛ Osu biɛ. Miida lɛ shi waa. Ni sɛɛ nɛɛ eŋma wolo ko ni atsɛɔ lɛ Atoo Hu kɛ Ebasaŋ. Efeɔ akɛ eyɛ nyɛ centres lɛ fɛɛ. Masumɔ koni kɛ fee lɛ, nyɛbɔ mɔdɛŋ ni nyɛnine ashɛ nakai wolo lɛ nɔ. Bɛ kɛ mafo lɛ kuku lɛ, efeɔ akɛ bɔ ni Nii Nɔte Osu wie lɛ, nakai ni. Ni kɛtsɔ wɔ sanekpakpa shiɛlɔ ni ji Prof hu naa, ewie nɔ ko. Ni no ji nɔ ni ehe lɛ mli shi fioo. Aaafee afii etɛ nɛ elaunch books, ewie Hɔmɔwɔ wiemɔi nɛɛ. Obonu FM fɛɛ, kɛ obo toi, Obonu TV fɛɛ, kɛ obo toi, obaanu egbɛi kɛ enɔ fɛɛ nɔ yɛ jɛmɛ. Shi etsi ta akɛ shi Osu in particular, gbɛjianɔtoo komɛi yɛ ni esa ni anyɛ ato. No hewɔ makpa fai ni mabi. Aaafee afii etɛ nɛ, efeɔ akɛ wɔ regional minister yɛ biɛ nɛɛ, tamɔ bɔ ni etsi eta pɛpɛɛpɛ. Oblahii kɛ oblayei, amɛmiifite especially yɛ Five Junction nɛɛ mli lɛ. Wɔkɛ sanekpakpa miiba. Sane, mi ni midamɔ shi nɛɛ, Osu nɔ afɔ mi yɛ. Minyɛmi nuu tuuntu ni. Sɛbi taflatsɛ, Osu tee afi nɛɛ naa, jɛmɛ ji he ni afɔ mi yɛ. Shi mikɔ aahu, mibadamɔ Osu asafo naa ni mi diɛŋtsɛ hu minyɛ mitse asafo. Kɛ mɛi yɛ biɛ ni le mi lɛ, mitse asafo ni mibua maŋ naa. Mishiɛ sanekpakpa mitsɔɔ mɛi. Miya house to house. No hewɔ mabi akɛ, hiɛnaanɔbii lɛ, mɛni ji nɔ ni pɔtɛɛ ni amɛtsuɔ yɛ nɛkɛ oblahii kɛ oblayei ni hiɛ miikpata yɛ Osu jenamɔ kɛ jetsɛremɔ nɛɛ he lɛ? Efeɔ akɛ sane kome ni miitao mabi nɛ. Eji naagba waa. Yehowa ajɔɔ nyɛ fɛɛ. Amen. Efee mi akɛ mikɛɛ praise the Lord. Bɛ praise the Lord. Ofainɛ kɛ mawie nɔ ko nyɛwa mi ni wɔ fɛɛ wɔle. Namɔ kɛɛ Osunyo bɛ mli? Ofainɛ helemɔ nɔ kɛ, namɔ kɛɛ Osunyo bɛ mli? Waa, last one, namɔ kɛɛ Osunyo bɛ mli? Ole nɔ ni wɔmiikɛɛ nɛɛ je shishi lɛ. Atsɛɔ mi Ataa Tayua, presenter yɛ Latɛnu, mifeɔ Osu maŋ be. Mitsui eye yɛ sane ko ni Papa Osɔfo wie lɛ, ni amɛ launch Paul Moenu lectures lɛ, miyɛ jɛmɛ gbi klɛŋklɛŋ, miba cover. The second one lɛ hu miyɛ jɛmɛ. Ni yafɔ nu jɛ migbɛi mli akɛ oblanuu ko etsi eta. Ŋmɛnɛ hu etsi oblanuu lɛ nɔ ta akɛ fɛtreke, fɛtreke, fɛtreke. Shi Frederick Nii Nuɛ Dɔwona lɛ eba kɛwie blɔfo lɛ ni ewieɔ Ga, koni Ga maŋ anu shishi. Papa Osɔfo, enyiɛ baa cause mi kɛ miitao ni wɔfee lectures on Nii Nuɛ Dɔwona, bɔ ni ebaa cause mi. Ejaakɛ mina akɛ Teshie mɛi tsɔ wɔ Osu maŋ hiɛ. Afee lectures lɛ shii etɛ yɛ Paul Moenu We. Shi Frederick lɛ, Presby asafo lɛ po miikpa shi akɛ nyɛtsɛ egbɛi dã. Ni lɛ kɛ Basel Mission bii lɛ ba Ga. Kɛ mimale lɛ, lɛ kɛ amɛ ba Ga. Hewɔ miikpa Presby asafo lɛ fai. Nyɛtsɛa mitsɛkwɛ, nyɛtsɛa egbɛi fioo. Ofainɛ okɛɛ, oo, mitsɛkwɛ ni. Nyɛtsɛa mitsɛkwɛ egbɛi fioo. Koni nɔ ni wɔbaanyɛ wɔfee ni ana akɛ Osunyo hu fata he lɛ, koni mɔ fɛɛ mɔ ana. Wɔ fɛɛ wɔyiwaladɔŋŋ. Hallelujah. Ofainɛ, hejɔlɛ aha nyɛ. Ofainɛ, miitao mabi wɔ papa osɔfo akɛ, ewiemɔ mli ewie akɛ, kɛ abaaye tamɔ Hɔmɔwɔ, asafobii yahaa amɛ niyenii nɔ ko ni amɛkɛsaa amɛnaa. Shi kɛ Kristofoi baaye amɛgbijurɔ, kɛ amɛkɛ amɛniyɛ ba, amɛheee. Loo miikpa fai mabi akɛ, ale nɔ nakai lo, nakai lo, kɛ nakai lɛ amɛkwɛ nɔ ni amɛbaafee yɛ he, koni wɔ fɛɛ wɔfee ekome, ni wɔkɛja Nyɔŋmɔ. Ofainɛ, nyɛyiwaladɔŋŋ. Yoo, onukpai ni ba, ni ebakpe shi, ofainɛ miiba nyɛ do omanye. Yoo, ofainɛ atsɛɔ mi Matilda Anang, Aloka Amansa mli nɔ naa. Nyɛyiwaladɔŋŋ gbɛkɛ naashi kɛ Paul Sɔfo. Eŋɔɔ minaa waa akɛ maŋ onukpai ni ebakpe shi yɛ biɛ nɛɛ. Miisumɔ mabi maŋ onukpai ŋmɛnɛ yɛ sɔlemɔtsu nɛɛ mli akɛ, mɛni amɛfeɔ pɔtɛɛ amɛhaa youth lɛ yɛ maŋ nɛɛ mli? Ejaakɛ mina akɛ wɔhiɛ lumɛi babaoo srɔtoi srɔtoi yɛ wɔ Osu nɛɛ, ni wɔ akɛɛ afee nɛkɛ, wɔsɛɛ akɛɛ afee nɛkɛ, ni oblahii nyiɛ maŋ nɛɛ mli, ni abiii nitsumɔ ahaaa amɛ. Nitsumɔi babaoo yɛ maŋ nɛɛ mli, ni amɛyɛ maŋ nɛɛ mli, ni wɔ asafo oblahii nyiɛ amɛsɛɛ, ni amɛmiitswa tu kɛnyiɛ amɛsɛɛ. Miibi amɛ akɛ, tuetswamɔ hiaa oblahii lɛ loo, aloo nitsumɔ hiaa amɛ? Wɔmiikpa fai, bɔ ni oblahii lɛ nyiɛ maŋ mli, ni amɛmiitswa mɔ kɛ kokee kɛnyiɛ maŋ mli lɛ, wɔmiikpa amɛ fai, kɛ eko yɛ amɛshia, amɛbaate shi ni amɛkwɛ bɔ ni abaafee amɛ. Hewɔ, kɛ bɔ ni abaafee oblahii lɛ maŋ mli lɛ, jeee lumɛi womɔ. Ejaakɛ wɔ, akɛɛ awo lumɔ mɛnɛ, abaatswa tu. Wɔ, awo lumɔ mɛnɛ, atswa tu yɛ maŋ mli, ni ebaashɛ Hɔmɔwɔ nɛɛ, akɛ Osu shika fɛɛ baahe tu tsofa ni akpa atswa tu kɛbɔle shi yɛ maŋ nɛɛ mli. Ni oblahii nyiɛ maŋ nɛɛ mli, ni abiii nitsumɔ ahaaa amɛ, ni amɛbaatsu. Shika baawie akɛ Osu gbekɛbii amɛleee wolo. Ni oblahii etee skul ni amɛle wolo yɛ Osu maŋ nɛɛ mli. Kɛ oblayei ni amɛtee skul ni amɛle wolo yɛ maŋ nɛɛ mli. Shi abiii nitsumɔ ahaaa amɛ. Shi ni ebaashɛ Hɔmɔwɔ nɛɛ, tu tsofa baahe aha amɛ ni amɛtswa tu kɛbɔle shi. Tswa ni omanye jurɔ abla wɔ. Hello. Nyɛfainɛ nyɛyiwaladɔŋŋ, wɔgbe biɛ gbɛ sanebimɔ naa, wɔbaabi Papa Osɔfo kɛ ena jiemɔ ko dani wɔya sɛɛ. Nyɛyiwaladɔŋŋ. Nyɛfainɛ ejɔlɛ nyɛ. Efeɔ akɛ mikɛ wɔ Nii Nɔte wiemɔ ni ewie lɛ kɛ sane ni ebi lɛ, masumɔ ni mikɛ no aje shishi klɛŋklɛŋ. Wiemɔ ko ni ewie ni anɔkwale shishi ni akɛ hiɛnaanɔ bii ejie amɛhe kɛjɛ maŋtsɛyeli nibii amli. No hewɔ taflatsɛ, ona akɛ hei komɛi ashi aha mɛi komɛi. Shi sɛɛkpee nɛɛ mina akɛ nibii lɛ miitsake. Ni nɔ ni mikɛɔ nakai lɛ, mina telephone calls, mɛi tswaa mi ni amɛmiibi akɛ wɔ, akɛ mibaye shia onukpa. Ni mile akɛ gbɛjianɔtoo ni afeɔ yɛ shia, ekɛ mihemɔkɛyeli lɛ yaa. Shi miitao ni maye onukpa, miitao mawa. Wɔteŋ fɛɛ tɛŋŋ? Nɛkɛ sane nɛɛ agbɛnɛ eyaa nɔ waa. Ejaakɛ wɔna akɛ hiɛnaanɔ bii ni tsutsu lɛ shikpɔŋ amɛtsi amɛhe kwraa, agbɛnɛ amɛmiitao ni amɛkɛ amɛhe awo nibii nɛɛ amli. Tɛlɛ ko miyɛ office lɛ ni wɔ oblanyo fioo ko ni wɔtsɔse lɛ ji Church of Pentecost nyo. Eye osɔfo, egbeko naa ni etswa mi. Ekɛɛ, Prof, naa sane ni na mi, esa ni obaye obua mi. Mikɛɛ oo, mɛni sane ni ayi, mɛni eba? Ekɛɛ oo, yɛ efeɔ akɛ Asere ni mɛi ni awo amɛ tsu ni abaafee kusum aha amɛ kɛ nii lɛ, efeɔ akɛ amɛyɔse akɛ tsiimɔ fɛɛ Church of Pentecost bii. Mile bɔ ni fee ni amɛhere amɛhe akɛ amɛbaatsu nɛkɛ nitsumɔ. No hewɔ ebala akɛ ayatsɛ area head lɛ, atsɛ apostle lɛ kɛba. Ni ekɛ amɛ basɔle. Shi sɔlemɔ sɛɛ amɛna akɛ oo, lolo lɛ esa ni afee nɔ ko. Ni efee tsuinyo, mɛi ni awo amɛ tsu lɛ Gamɛi. No hewɔ bɛ asafo lɛ here shi akɛ oo, wɔyɛ mɔ ko, oblanyo fioo, ni ayi ni mitsɔɔ nɔ oblanyo fioo. Ni eyɛ school ni atswa lɛ akɛ eba. Lɛ ni ebashɛ shi lɛ, enaaa nɔ efeɔ, no etswa mi. Ekɛɛ no Prof, nɛkɛ sane lɛ te wɔyeɔ lɛ tɛŋŋ, ni amɛyɛ tsu lɛ mli. No hewɔ nɔ ni efee ji, e set up Zoom. Ni he ni amɛyɔɔ yɛ tsu lɛ mli lɛ, ni ekɛɛ Prof, miitao ni okɛ amɛ awie. Shikitele, Mankralo, nɛkɛ gbɛnaa nɛɛ ni wɔyɔɔ nɛɛ, mɛi fɛɛ yɛ tsu lɛ mli. Ni mikɛ amɛ bawie akɛ, kɛ Shikitele ji bo lɛ, bɛ ogbɛnaa nitsumɔ nɛ. Kɛ Mankralo ji bo lɛ, nɔ ni akpaa gbɛ kɛjɛ odɛŋ nɛ. Nɔ ni mikane woji amli lɛ, no mikɛ amɛ wie. Ni migbe naa, amɛbibii mi saji. Mikɛɛ, agbɛnɛ nii ni eyaa, amɛbibii saji. Wɔkɛɛ enɛ te wɔfee lɛ tɛŋŋ, enɛ te wɔfee lɛ tɛŋŋ. Wɔna akɛ shihelemɔ ko eba. Ni tsutsu bɔ ni wɔsusuɔ nibii ahewɔ ha, esa akɛ wɔkwɛ, tamɔ nɔ ni mikɛ lɛ kpaa gbee. Koni otsa mli, ejaakɛ maŋ nɔkwɛmɔ, taflatsɛ, mɛi ni wo kɛ bulɛ ni amɛnyɛ amɛnyiɛ maŋ hiɛ. Ejaakɛ kɛ nibii yaa nɔ, ebaasa wɔ fɛɛ wɔhe. Ebaasa wɔ fɛɛ wɔhe. Ni esaa wɔhe daa nɛɛ, tamɔ nɔ ni awie nɛɛ. Ejaakɛ mɛi pii etsi amɛhe. Ni amɛsumɔɔɔ ni amɛkɛ amɛ. Ni minuɔ shishi hu. Ejaakɛ bei komɛi nibii ni yaa nɔ, ekolɛ mɔ ko baatsi ehe. Esumɔɔɔ ni awo emuji loo nɔ ko, aloo basabasa feemɔ kɛ nibii. Shi kɛji wɔkɛ wɔhe wo mli, ehiii ŋmɛnɛ kɛ wɔ. Shi sane wulu ni, ni esa akɛ asafo lɛ kɛ maŋ diɛŋtsɛ ata shi. Ni mile akɛ wɔ akɛ Presbyterian asafo lɛ, enɛ aje shishi wiemɔ, aje nɛkɛ wiemɔ nɛɛ shishi etsɛ. Fiofio lɛ nibii miitsake. Ni sɛɛ nɛɛ, wɔ diɛŋtsɛ wɔshia eko, ni wɔsɔfo eko tswa mi. Ejaakɛ mɔ ni ataoɔ ni awo lɛ maŋtsɛ, ekɛ lɛ yaa sɔlemɔ yɛ Ridge. No ni ekɛɛ mi, ni ekɛɛ osɔfo, no wɔmiitao ni wɔfee nɔ ko ni ebaasa Kristofoi ahiɛ. Shi lolo lɛ, mɔ, bɔ ni afee koni enyɛ eye maŋtsɛ. Kɛ o, no hi. Wɔfee sɛɛ naa lɛ akɛ, ejɛ wɔshia eko mli, yɛ wɔ akrowa eko. Wɔfee kusum lɛ, ni eshwɛ fioo ni abaaje lɛ kpo. Ni wɔnɔkwɛmɔ nɔ ji Abogobi. Abogobi nɔ lɛ srɔto ko ni. Abogobi maŋtsɛ womɔ lɛ srɔto ko ni. Shi mile akɛ be mli ni amɛfeɔ nɛkɛ gbɛjianɔtoo nɛɛ, amɛna lɛ, amɛna Nii Abogobi, ni amɛkɛ lɛ gba sane. No esa akɛ wɔya nɔ ni wɔgba sane. Ni wɔkwɛ akɛ wɔbaanyɛ wɔfee nɔ ko lo. Ejaakɛ kɛji nakai lɛ, ni afuu baama enɛ maŋ nɔ, ni nibii baafite. Ejaakɛ wɔnaaa mɛi, taflatsɛ. Wɔkɛɛ akɛ mɛi ni nyiɛ wɔhiɛ nɛɛ, amɛhi. Shi moŋ lɛ, mɛi ni wɔkpaa gbɛ akɛ amɛbaanyiɛ wɔhiɛ, amɛkɛ amɛhe wo mli. Ni nibii baafite. Wɔŋkɛ lɛ kpaa gbee yɛ gbɛ ko nɔ. Shi Hɔmɔwɔ lecture, ni wɔbaatsɛ lɛ mli Hɔmɔwɔ sanegbaa. Aloo Hɔmɔwɔ nitsɔɔmɔ. Osɔfo nukpa Andy Odonka, wɔbaatsɛ lɛ Hɔmɔwɔ nitsɔɔmɔ. No fɛɛ baa, bɔ ni afee mli ni gbɔ wɔ fɛɛ Ga mli. Yoo, nyɛyiwaladɔŋŋ. Biɛ atsɔse wɔ kɛ Ga yɛ. Shikpamɔ ni wɔna about nii nɛɛ yɛ Nii Nɔ Edɔwo naa, Maŋtsɛ Fɛtriki. Efeɔ mi akɛ eji ŋaawoo kpakpa akɛ wɔna nɛkɛ lectures aloo wiemɔ kɛ tsɔɔmɔ nɛɛ, nikasemɔ nɛɛ, ebaahia waa diɛŋtsɛ. Afi nɛɛ tamɔ ni mikɛɛ, wɔkɛ Paulo Muhɛnu nɔ miitsa nɔ ni wɔwie akɛ okɛ abaafee, afee lɛ Hɔgbaa sɔlemɔ be. Be mli ni wɔje shishi yabo, mana akɛ wɔkɛɛ amɛ. Kɛ nyɛfee lɛ Hɔɔ loo Ŋshɔ abaaa, amɛbaŋ, asafoŋbii amɛbaŋ. Shi ni wɔje shishi nɛɛ, afee nibii saŋŋ, wɔmiibote afii 5 jio afii 6 mli ni aje shishi nɛɛ. Ni eye ebua waa diɛŋtsɛ. Ni wɔkɛɛ wɔbaanyɛ wɔfee nɔ ko ni wɔkɛkai Maŋtsɛ Fɛtriki lɛ, efeɔ akɛ eja gbɛ. Osɔfo Erasmus Lai, enɛ, eya ogbajaa mli. Eya ogbajaa mli. Ni nitsumɔ sane ni awie nɛɛ lɛɛlɛŋ, esa akɛ wɔmaŋ majiatsɛmɛi kɛ nii amɛkwɛ. Ejaakɛ no hu eji nɔ ko ni ka wɔtsui nɔ. Ejaakɛ kɛji asafo lɛ, ni eji nɔ ko mli ni mihiɛ kpa nɔ mawie. Kɛji akpɔ susumai kɛba, bebree wɔmiibi akɛ, mɛi ni amɛya skul, amɛbɛ nitsumɔ, amɛbɛ he ni amɛwoɔ kwraa po, mɛi komɛi amɛbɛ he ni amɛwoɔ. Ni eji jatsu kpele yɛ asafo lɛ nɔ. Tsutsu lɛ, school fees enyɛ apay-ɔ. Wɔwo mɛi agbɛ ni amɛya skul, tee boarding house kɛ nii, mɛi naa scholarship. Ŋmɛnɛŋmɛnɛ, emli ewa waa diɛŋtsɛ. Shi kɛji wɔtaoɔ nɔ ko wɔha amɛ, belɛ amɛbaatara he ni amɛtaraa nɔ. Wɔ nɔ ni yaa nɔ yɛ Teshie La ni aje shishi fiofio nɛɛ, nɔ ni wɔteŋ mɛi komɛi wieɔ ji akɛ, esa akɛ asafo lɛ anyɛ aye abua. Bɔ ni afee koni anyɛ atsɔse mɛi akɛ amɛwo skul ni amɛkase nɔ ko ni baanyɛ eye ebua amɛ. Ejaakɛ kɛji ŋaa nɔ ni wɔmami ewie lɛ ŋaa ni ebaashɛ election be nɛɛ mli lɛ, oyɛ mɛi ni baalaka amɛ, aha amɛ 5 cedis, 2 cedis, ekɛ amɛ nyiɛ amɛsɛɛ, ni atswa tui kɛ nii. Shi anɔkwale hu ni yɔɔ mli hu ji akɛ, mɛi gbɔmɛi lɛ kɛ otao nitsumɔ oha amɛ, amɛtsuuu. Wɔkai akɛ be mli ni hiɛnaanɔ, ni nɛɛ, Henry Quartey kɛbawie yɛ biɛ, ekɛɛ etaoɔ nitsumɔ eha mɛi. Akɛ nitsumɔ wo mɛi adɛŋ. Ni no ji nɔ ni wo emli la. Ekɛɛ dani ekɛshɛ biɛ oo, nuumo, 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 taoɔ nɔ ko oo, nuumo, taoɔ ni. Ekɛɛ kɛ amɛwo nitsumɔ mli, amɛtsuuu. Shi ole akɛ mɛi tsiimɔ, amɛnaaa nitsumɔ eko. Mɛi gbɔmɛi ni lɛɛlɛŋ kɛ okɛha amɛ, amɛbaajie mɔ fɛɛ mɔ. No hewɔ wɔkpa fai hu akɛ, kɛji atao nitsumɔ aha mɛi, wɔbii lɛ, amɛkasusu akɛ wɔnitsumɔ wa. Amɛkɔ nɔ ni wa. Koni afee koni, ni nɛɛ, amɛ hu amɛna amɛdaaŋ ŋmaa. Yoo, efee akɛ, ni nɛɛ, wiemɔi krokomɛi ni awie fɛɛ, fɛɛ ŋaawoo ni. Nyɛfainɛ tamɔ wɔwo ŋaa, biɛ gbɛ biɛ fɛɛ, wɔtsi kɛbɛŋkɛ sɛɛ, kɛkɛ wɔbi yɛ jɛmɛ nɔŋŋ yɛ heshibaa mli. Yoo, migbɛi ji. Nyɛfainɛ fioo, tamɔ bɔ ni wɔkɛɛ nyɛ, kɛ ale nɔ ni mina akɛ otsɛ yɛ wiemɔ he yɛ heshibaa mli mafo mli, koni wɔnyɛ wɔya wɔhiɛ. Wɔbɔ mɔdɛŋ wɔbua saji anaa ni yɔɔ ya oya, koni wɔnyɛ wɔbi saji pii yɛ heshibaa mli. Nyɛyiwaladɔŋŋ. Yoo, migbɛi ji Osɔfo Benjamin Nii Anang Quartey. Mikɛ fioo baafata wɔ osɔfo nukpa, Osɔfo Kpanaa nitsumɔ he. Osɔfo, ayekoo, ojwa wɔtoi ŋmɛ, otsɔɔ wɔ nii, wɔle, wɔhɛle wɔhe shi. Owiemɔ mli lɛ, kɛ mibo bo toi lɛ, be ko ni eho, kɛ bɔ ni sanekpakpa shiɛmɔ tee lɛ ha, ni eye emuu, kɛ ŋmɛnɛŋmɛnɛ, be amli ni wɔyɔɔ, kɛ tsakemɔi ni eba, kɛ bɔ ni esa akɛ wɔtsake lɛ, ni wɔkɛ wiemɔ anyɛ aya nakai. Shi nɔ ni mi hu mikɛfata he ji, ŋmɛnɛŋmɛnɛ, wɔ sanekpakpa shiɛlɔi diɛŋtsɛ, wɔtsake sanekpakpa hiɛ. Wɔtsake hiɛ. Ni ŋmɛnɛŋmɛnɛ be lɛ miifee tamɔ Galatiabii ayinɔ, bɔ ni sanekpakpa tee lɛ ha, ni amɛtsake hiɛ, ni Paulo ŋma wolo eha amɛ. Kɛ ogbele o-radio ni obo toi, aloo osuɔ TV ni obo toi lɛ, sanekpakpa shiɛlɔi lɛ, nii ni amɛkɛyaa, obi ohe akɛ, ani sanekpakpa, bɔ ni eka shi eha, bɔ ni wɔ Nuŋtsɔ Yesu Kristo kɛba eha, aso no ashiɛɔ ŋmɛnɛŋmɛnɛ lo? Babaoo ekase sanekpakpa. Babaoo kwɛɛɛ mli. Babaoo tsuuu he nii. No nɔŋŋ ji kɛ ni egbe microphone lɛ, ni ena TV ko aloo radio ko edamɔ, lɛ hu ekɛɛ nɔ. Ni abo toi. Ni mɛi ni boɔ toi lɛ, amɛ hu amɛkwɛɛɛ mli. Ni etsake, ni su lɛ miitsake, ni eha wɔ Kristo jamɔ, wɔnane shi ma yɛ Kristo jamɔ mli lɛ, lɛ hu etsɔ nɔ ko kroko. Sane fioo ni mabi ji, mɛɛ gbɛjianɔtoo, aloo mɛni wɔfee ni wɔkwɛ ni sanekpakpa eya lɛ krɔŋŋ bɔ ni wɔ Nuŋtsɔ Yesu Kristo kɛba? Tswa ni omanye aba oo. Yoo, ablade kɛ odehe, kɛ tsɛmɛi, miiba nyɛdɛŋ omanye. Agbɛnɛ hu, mɛi ni jaa Kristo hu, nyɛ hu miiha nyɛ hejɔlɛ, aha nyɛ fɛɛ nyɛ. Yoo, migbɛi ji Nii Ansah Bam. Ebaafee mi akɛ shi wɔtsɛ Nii Aduma wie wiemɔ ko. Shi wɔ onukpa nyɛɛɛ koni agbala jɛmɛ mli jogbaŋŋ. No ji akɛ shi ayɛ jeŋbii, ni jeŋbii yɛ momo afii akpei abɔ. Shi yɛ yiwalaheremɔ nɔ ha ni ana nɔ ko akɛ shi Kristo jalɔ. Now, efeɔ mi naakpɛɛ kɛ mikwɛ bɔ ni anyaŋe wɔkusumfeemɔ kɛ wɔkusumfeelɔi lɛ. Efeɔ mi naakpɛɛ. Ejaakɛ shi kɛ okane Biblia, egbala mli ni egba mli kpoo ni ekɛɛ akɛ shi eshɛ he ko lɛ Israel ni ji akɛ maŋ, amɛkɛɛ gbalɔ Samuel akɛ shi maji ni ebɔle amɛ, amɛyɛ maŋtsɛ. Hewɔ amɛ hu amɛmiitao maŋtsɛ. Hewɔ kɛ okwɛ, jeŋbii lɛ amɛyɛ amɛkusum. ni amɛyɛ amɛgbɛdɔnɔtoo ni amɛkɛbuaa amɛhe. Hewɔ amɛji gbɔmɛi srɔtoi ko. Ni kɛ mile kwraa shia ni mijɛ, afee kusum ko ni atsɛɔ lɛ akɛ shi jeŋ nii. Hewɔ mina akɛ shi akɛ Kristo jamɔ kɛ agbɛnɛ jamɔ srɔtoi komɛi eha wɔ jeŋbii lɛ anibii lɛ mli. Namɔ ji jeŋ yoo? Eji mɔ ko ni eyɛ je lɛ mli, ni lɛ hu eyɛ hegbɛ akɛ lɛ hu eja nɔ ni esumɔɔ. Shi tamɔ bɔ ni miwie lɛ, yiwalaheremɔ hewɔ no hewɔ ni ana nɔ ko akɛ shi, akɛ Kristo jamɔ. Makpa fai akɛ bɔ ni nibii yaa lɛ ehaa ni wɔnyajeɔ wɔkusumfeelɔi kɛ nibii, because kɛ ota lɔle mli ni ona akɛ wɔŋtsɛ ko kwraa po ebata omasɛi, bɔ ni ofeɔ ni okɛtsiɔ lɛ, ona akɛ shi ni obɛ he miishɛɛ. Shi wɔbi wɔhe akɛ shi maŋ fɛɛ maŋ ayɛ dibɔ yɛ maŋ mli. Ni nɛkɛ dibɔ nɛɛ ji nɔ ni ebafo wɔtsɛmɛi ahe krabatsa. Hewɔ esa akɛ shi wɔbaanyaje kɛji wɔna mɛi ni amɛdamɔ wɔnaa ni amɛkɛsɔleɔ kɛhaa wɔ. Wulɔmɔ kɛ wɔnibii fɛɛ fɛɛ jeŋbii lɛ anii ni. Hewɔ makpa fai koni wɔtsɛmɛi amɛkwɛ nakai jɛmɛ jogbaŋŋ. Jeŋbii kɛ agbɛnɛ Kristofoi lɛ, wɔkwɛ koni wɔhi shi yɛ toiŋjɔlɛ mli. Nyɛyiwaladɔŋŋ. Tsɛmɛi, hejɔlɛ aha wɔ. Miiba omanye. Yoo, atsɛɔ mi Festus Tɔgbɔ. Mijɛ Anɔ Jaase. Mi lɛ, minaagba yɛ wɔ lecture nɛɛ he ji oblantai kɛ oblayei ni yɔɔ Osu nɛɛ. Tamɔ bɔ ni wɔle lɛ, je lɛ mli etsake. Hewɔ kɛ wɔmiifee nii lɛ, wɔbaafee nii kɛ suit, kɛkwɛ bɔ ni je lɛ mli yɔɔ lɛ ha. Yɛ owiemɔ mli lɛ, oha ni wɔle akɛ mɛi ni kɛ ŋmalɛ wiemɔ ba, kɛ amɛbana wɔ bianɛ, amɛbaakɛɛ akɛ mɛi pii eye sɛkɛ, taflatsɛ. Shi jeee nakai. Bɔ ni wɔyaa ni wɔshiɔ wiemɔ lɛ, ŋmalɛ wiemɔ wɔhaa, te wɔyaa lɛ tɛŋŋ? Wɔmiiya lɛ blema be lɛ bɔ ni amɛle lɛ, aloo wɔmiitsake hiɛ ni ebaa suit amɛ? Bianɛ bɔ ni wɔle lɛ, the young oblahii kɛ oblantai ni ete shi lɛ, they are more, ofainɛ, Ga kɛfee, etɛlɔ shi fioo. Ga, they are addicted to their phones more than anything. Kɛ wɔbaa channel amɛwiemɔi komɛi kɛtsɔtsɔ nɛkɛ nibii nɛɛ anɔ, miheɔ miyeɔ akɛ wɔbaanyɛ wɔgbala amɛ kɛba. Oha ni wɔle akɛ bɔ ni amɛyaa yɛ Teshie kɛ La, ni akɛ nibii woɔ, ŋmalɛ wiemɔ woɔ lalai amli kɛhaa amɛ. Anyɔ afee nakai, bɔ ni afee ni amɛjwɛŋmɔ kɛya nɛkɛ majiaŋ lalai nɛɛ, nɛkɛ nibii nɛɛ kɛ afee lɛ, they will be able to get addicted to it. Hewɔ wɔkwɛ bɔ ni wɔkɛ shiɛmɔ yaa, akɛ owe nɛɛ inu aahu, inu aahu, inu aahu. Akwɛ bɔ ni abaafee shiɛmɔ aha ni ebaa suit oblahii kɛ oblantai ni baa. Nyɛtswa ni omanye aba. Hejɔlɛ aha nyɛ fɛɛ. Atsɛɔ mi Nathaniel Norbert Nii Laryea Ajokoye. Misane lɛ kuku. Miikpa fai ni Presby, kɛ amɛtee synod lɛ, akɛ ama shi ni amɛbɔ mɔdɛŋ ni amɛhe Presby schools lɛ. Ejaakɛ nɔ ni miyawie nɛɛ, just, oh, mikɛ blɔfo. 5th August ni ho nɛɛ, shi no yagbee Sohaa ji 1 year. Ni Osu Presby, Hausa gbekɛbii lɛ, ni aloo aba wɔjɛi, ni amɛnɔ kɛ kakla yɛ Five Junction. 5th August. Ni mina nɔ ni ona anyɛɛɛ ahe Gamɛi awo Presby, aloo ahe Twimɛi. Shi aloo Hausatsɛmɛi ni amɛmiifee Allahu Akbar. Ni mina nɔ ni amɛ, nɔ amɛmiishi. No hewɔ makpa fai akɛ, kɛ atee synod lɛ, akama shi yɛ jɛi, akɛ wɔ schools lɛ, wɔsumɔɔɔ Hausatsɛmɛi yɛ wɔ schools lɛ dɔŋŋ. Tswa ni omanye aba. Hejɔlɛ aha nyɛ. Tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi, miiba nyɛ fɛɛ nyɛdɛŋ manye. Yɛ heshibaa mli, nyɛhaa atsu lɛ mli ajɔ fioo. Wɔle akɛ wɔmii eshɛ emuu nɛɛ, koni wɔnyɛ wɔnu. Tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi, miiba nyɛ fɛɛ nyɛdɛŋ manye. Misanebimɔ enyɔ. Klɛŋklɛŋ nɔ ji, efeɔ akɛ yɛ wiemɔi lɛ fɛɛ mli lɛ, wiemɔi lɛ fɛɛ amli lɛ, akɛ wiemɔi komɛi miishi lumɔyelilɔi akɛ oblahii ni tsuuu nii kɛ nibii ni esa ni amɛbɔ wɔ mɔdɛŋ ni amɛna nitsumɔ. Shi makpa fai akɛ, Presby ba Osu nɛɛ etsɛ. Kɛji at least Presby hu yawa akɛ be mli ni sɔlemɔi tsuji fa, kɛji wɔna factory kome hu yɛ Osu shikpɔŋ nɔ hu kulɛ, no hu lɛ, ebaaha ni unemployment lɛ hu aba shi. No wɔbaakpa fai akɛ Presby hu awo wɔ shi akɛ oo, from henceforth lɛ, amɛbaaha wɔ factory aloo wa, nɔ ko, nitsumɔ kome ko ni ebaawa oblantai ni yɔɔ akutso lɛ mli. No ji misane klɛŋklɛŋ. Nɔ ni ji enyɔ, efeɔ akɛ kɛji nyɛmiishiɛ, nyɛmiiba shia kɛ shia lɛ, nɔ ni afɔɔ wiemɔ hu akɛ oo, bianɛ asafo lɛ, kuu ni kɛ osumɔɔ ni obaa join, wɔmiitao ni ajie nakai notion lɛ, nyɛha ni sane kpakpa aya to the grounds lɛ, ni amɛjie nakai notion akɛ oo, asafo lɛ, kuu ni kɛ osumɔɔ ni o join nɔ, jeee by force. Nyɛyiwaladɔŋŋ. Nyɛfainɛ, hejɔlɛ aha nyɛ. Atsɛɔ mi Nɔtɛi Dɔwona Okla. Ofainɛ, misanebimɔ kuku. Efeɔ akɛ afii enyɔ ni eho nɛɛ, wɔ regional minister ni ji Henry Quartey wo wɔ shi ko akɛ ebaasumɔ ni nɔ ko ni kã wɔ osɔfo Laryea tsui nɔ, akɛ wɔgbele institute, research institute, ni ewo shi akɛ ebaaye ebua bɔ ni afee ni nɛkɛ nitsumɔ nɛɛ aba nɔ. Miitao mabi akɛ nɛgbɛ akɛshɛ, akɛ committee anyɛ atse lo, nɛgbɛ nitsumɔ lɛ shɛ. Nyɛyiwaladɔŋŋ. Hejɔlɛ aha nyɛ. Ofainɛ, atsɛɔ mi Nii Ama Masopɛ. Misanebimɔ kuku lɛ kɛ. Be ni osɔfo onukpa wieɔ, etsɔɔ akɛ kpaa lalai nɛɛ akɛba Kristo jamɔ mli atsake hiɛ. Shi mabi lɛ sane kome too, efeɔ akɛ nɔ ko obɔ mi atroma fioo. Mijɛ Osu Ashanti Blohuŋ, jɛmɛ wɔyeɔ numɔ yɛ. Efeɔ akɛ wɔmaŋ lala loo wɔkusum lalai nɛɛ fɛɛ alaa yɛ tsui lala mli. Minuko nɔ ni alaa yɛ Ga titri mli tsɔ. Asafo lala fɛɛ ni alaa, obaana ni alaa yɛ tsui mli. Most of it alaa yɛ tsui mli. Shi nɔ ni mitao mabi pɛ ji akɛ mumɔ ni nyiɛɔ asafo lɛ sɛɛ kɛ mumɔ ni nyiɛɔ Kristo asafo lɛ sɛɛ, te wɔfɛɛ, te wɔmiijɔɔ fɛɛ ekome? Solo Kristo mumɔ, ni solo taflatsɛ wɔnumɔyeli mumɔ. Because kɛ aba wɔshia kɛ wɔ asafo lɛ amli, ayiɔ shi yɛ jɛmɛ. Ni biɛ ni ayiɔ shi, no kɛ wɔkɛ Kristo nɔ, wɔkɛ gbɔ ni baafata Kristo nɔ, loo wɔkɛ Kristo nɔ afata, amɛnɔ ofutu ni emia wɔ, miitao ni ogbala mli otsɔɔ mi, ni wɔkadu gbɛ. Amen. Yoo, nyɛfainɛ, hejɔlɛ aha nyɛ. Papa osɔfo, oyiwaladɔŋŋ akɛ ŋmɛnɛ obajwa wɔ toi ŋmɛ. Migbɛi ji Nii Obido Ayɛte. Ŋmɛnɛ dani lɛ mikpa ŋmaa fã. Nii Obido Ayɛte. Now, nɔ ni miitao mawie kɛkɛ ji akɛ, Papa osɔfo, owiemɔ mli lɛ, mina akɛ oha wɔ lalai, kwɛ ela lalai, lalai ni tsɔɔ akɛ tai lalai. Ni nɔ ni wɔwieɔ he lɛ, wɔmiiwie evangelism he in a way. Naagbai ni yɔɔ kɛ nii kɛ nii. Shi nɔ ni yɔɔ mli eko kwraa ni esa ni wɔle ji akɛ, naagbai ko waa ji akɛ, wɔ akɛ Kristofoi lɛ, Bei pii lɛ wɔnyaŋeɔ Hɔmɔwɔ yeli. Ni mɛi pii yɛ tsu nɛɛ mli ni lɛɛlɛŋ amɛyeee kpekple po, kpekple tete po amɛyeee. Ejaakɛ amɛkɛɛ wɔŋ nitsumɔ ni. Papa Osɔfo, makpa gbɛ akɛ obaagbala mli fioo ni oha ni wɔle akɛ kpekple yeli lɛ jeee wɔŋ, jeee wɔŋ ni. Koni wɔnyɛ ni wɔye lɛ jogbaŋŋ. Ni agbɛnɛ nɔ ni mitaoɔ mawie kɛji kɛ otee lɛ, owie lalai ahe jogbaŋŋ. Ni lɛɛlɛŋ akɛ wɔ lalai komɛi aloo Bible verses komɛi ha Teshie kɛ La. Ni amɛsɔɔ lalai lɛ ni amɛkɛshiɔ kpa kɛ nibii. Shi kɛ okwɛ, nɛkɛ lalai nɛɛ nɔŋŋ kɛ verses komɛi, wɔkwɛa bii lɛ amɛle lalai komɛi ni tamɔ bɔ ni awieɔ, "Onward, Christian soldiers." Ofainɛ, ofainɛ, wɔfo nɔ, wɔfo nɔ heshibaa mli. Ofainɛ, wɔfo nɔ heshibaa mli. Nɛkɛ yitso nɛɛ, eba lɛ akɛ, lɛɛlɛŋ kɛ lalai yɛ ni abaanyɛ akɛshi kpa, ni wɔyɛ pii. Nɔ ni atsɛtsɛ fɛɛ, lalai ni yɛ hewalɛ. Mɛni hewɔ eshɛɛɛ be ni abaanyɛ ni kɛ eshɛ Hɔmɔwɔ lecture ko lɛ, atsɛ koni wɔbala kpa ni akɛshi kpa ni ana akɛ lɛɛlɛŋ wɔ wɔye Hɔmɔwɔ. Nyɛyiwaladɔŋŋ. Nyɛyiwaladɔŋŋ. Mile akɛ onukpai ekomɛi ewo amɛnijiaŋ nɔ moŋ nɛɛ, shi miikpa nyɛ fai, wɔmiito nyɛ taflatsɛ, be tee saŋŋ, nyɛŋɔa nyɛkɛa wɔ. Papa Osɔfo, ofainɛ ni okɛ naajiemɔ aba. Yoo, efee akɛ mikɛ naagbee nɔ baaje shishi. Kpashimɔ lalai kɛ wɔ Kristofoi alalai. Lala tsɔɔlɔ kpanaa ko ni ena ehe ko etee, Mister E. O. Kan. Lala ko ni efo. La asafoi komɛi la, srɛnaa ni Nazareth la, ni akɛ kpa, rhythm kɛ beats la. Shi kɛ obo wiemɔi lɛ atoi lɛ, ajie Nyɔŋmɔ yi. Efo lala nɛɛ etsɛ. Ni efeɔ mi akɛ nɔ ko tamɔ nɛkɛ, shi kulɛ esa akɛ wɔwo wɔ musicians lɛ, wɔwo amɛ hewalɛ ni amɛnyɛ amɛfee. Gbeyeishemɔ ni yɔɔ mli ji akɛ, mɛi komɛi susuɔ akɛ wɔ rhythms kɛ wɔ beats, gbɛi ni akɛlaa wɔ shikwɛɛ lalai lɛ, wɔŋjamɔ lalai ni. No hewɔ etsɛ dani mɛi komɛi nu enɛ shishi akɛ oo, rhythm kɛ beat ni akɛlaa wɔ shikwɛɛ lalai lɛ, abaanyɛ akɛla Nyɔŋmɔ lalai hu. No ji nɔ ni Mister Okan fee lɛ. Ni mile akɛ wɔ choir ni amɛle nakai lala ni amɛbaanyɛ amɛla. Shi wɔbɛ nakai lalai lɛ pii. Esa akɛ wɔyɔse akɛ lalai ni wɔlaa, tsiimɔ ni wɔlaa, ni ji Basel Mission lalai lɛ, pii lɛ beats lɛ kɛ rhythms lɛ fɛɛ, they came from pagan sources. There's nothing like Christian. Ona, nɔ ni amɛle lɛ, no ji nɔ ni amɛ use ni amɛkɛ compose amɛlalai lɛ. Ni wɔlaa, ni free bɛ mli. Ona, shi kɛji wɔ diɛŋtsɛ wɔmiikɔ nɔ, be kpɛŋ kɛ problems ba, mɛi komɛi susuɔ akɛ oo dabi, mɛni hewɔ ni adowa ni nɛɛ wɔkɛlaa Nyɔŋmɔ lala kɛ nii. Enɛ mɔ ko tamɔ Professor Kwabena Nketia, eye ŋkɔmɔ aahu afi babaoo dani egbo etee. Ni ewie akɛ nibii tamɔ nɛkɛ esa akɛ asafo lɛ akwɛ. Ni mikɛ nɔ ko baafata nɛkɛ sane ni abi ni akɛ mumɔ ni yɔɔ wɔ shiai amli aloo maŋ agbɛnɛ kɛ asafo mumɔi srɔtoi ni. Wɔ mɛni wɔsa akɛ wɔkɛfutu lɛ. Ona, jɛmɛ ji he ni nɛkɛ nibii nɛɛ ewoɔ maŋ ta yɛ. No afi babaoo lɛ, mi ni ayeɔ mi lɛ, wɔda Nyɔŋmɔ shi akɛ ŋmɛnɛ singing band baanyɛ ayi mi. Ohiɛ nyiɛ, afi 40, 50 nɛɛ mli ni obaayi mi yɛ sɔlemɔwe nɛɛ mli. Obɛ hegbɛ. Ejaakɛ abuɔ akɛ mi ni wɔnaa bɔ ni akɛjaa wɔ. No lɛ tsɛ, dani wɔ asafo lɛ, wɔhe wɔwo mli akɛ wɔbaanyɛ ni wɔkɛ nɛkɛ mi nɛɛ kɛ wɔnibii nɛɛ wɔbaanyɛ wɔkɛba sɔlemɔwe lɛ, ni atswa yɛ sɔlemɔwe. Ejaakɛ mɛi susuɔ akɛ mumɔ ni yɔɔ nakai nii lɛ sɛɛ, esaaa ni wɔŋmɛɔ lɛ gbɛ ni eba sɔlemɔtsu lɛ mli. Jɛmɛ ji nɛkɛ nɛɛ ideas nɛɛ jɛ ba shi organ nɛɛ ni wɔtswaa nɛɛ, wɔleee ni ejɛ. Wɔleee mɔ ni nyiɛ sɛɛ. Shi wɔmiitswa. No hewɔ ona akɛ European instruments lɛ fɛɛ lɛ anyɛɛɛ atswa. Ejaakɛ mɔ ko baakɛɛ akɛ, oh, no lɛ maŋsɛɛ nii ni. Enɛ wɔleee ni ejɛ. Ni beni wɔhiɛ fa, wɔle akɛ shɔ wɔŋ yɛ biɛ. No hewɔ enɛ wɔkpɛlɛɛɛ ni aye sɔlemɔ we. Wɔ student lɛ kome ni ejɛ Burkina Faso, ni ebafee ework yɛ wɔ jɛmɛ. Amɛ xylophone ni wɔle ni atswaa yɛ biɛ nɛɛ, jɛmɛ akpɛlɛɛɛ ni abaana yɛ sɔlemɔtsu lɛ hewɔ kwraa po. Ejaakɛ asusuɔ akɛ daimonium mɔ ji nɔ ni hiɛ lɛ. No hewɔ kɛ otee Africa hei babaoo lɛ nakai. Ni yɔɔ nyɛ akɛ, enɛ Nyɔŋmɔ nikeenii ni, enɛ ji abonsam nɔ ni. Kɛji akɛja nɔ ko yɛ be kroko mli lɛ, no etsɔɔɔ akɛ anyɛŋ ni akɛja Nyɔŋmɔ yɛ gbɛ kroko nɔ. Ona, no hewɔ nibii nɛɛ ji nɔ ni teɔ nibii nɛɛ ashi. Akɛ mɔ ko nyiɛ nii yɛ sɛɛ. No hewɔ ni mɔ ko nyiɛ sɛɛ, esa ni wɔ create wɔ diɛŋtsɛ wɔnɔ. Shi bei pii lɛ nɔ ni wɔsusuɔ akɛ wɔ create aloo wɔmiifee lɛ, blɔfomɛi anɔ. Blɔfomɛi anɔ ni wɔnaaa tɔmɔ yɛ he, ni wɔkɛtsuɔ nii pɛpɛɛpɛ. Shi nibii miitsake, nibii miitsake. Ejaakɛ tsutsu mɔ ni miwie lɛ, onyɛŋ ni oyi mi yɛ sɔlemɔ we nɛɛ. Ni agbɛnɛ hu lɛ, jeŋbii, Kristofoi. Naa, enɛ, manyɛ makɛɛ akɛ, be mli ni atsɔɔ ŋmalɛ shishi kɛyaa Ga wiemɔ mli lɛ, nibii tee nɔ. No hewɔ wɔmiitao ni wɔna akɛ mɛni srɔto yɔɔ, mɛi ni heɔ yeɔ kɛ mɛi ni heee yeee. Israel and the nations. Yudafoi lɛ kɛ, akɛ heyelɔi lɛ kɛ mɛi ni heee yeee. No you have Israel and the nations. Ni misusuɔ akɛ jɛmɛ ji he ni wiemɔ jeŋbii lɛ je shishi yɛ. Ejaakɛ wɔ fɛɛ jeŋbii ji wɔ. Kɛ Kristofonyo oji kwraa ni ejɛ jeŋbii ji, oyɛ je lɛ mli. Ona, shi mɛi ni tsɔɔ Bible lɛ shishi lɛ, bɔ ni Israel ni afee srɔto ko yɛ Yudafoi ateŋ kɛ mɛi ni jeee Yudafoi lɛ ateŋ lɛ, jɛmɛ ji he ni nɛkɛ naagba nɛɛ yaba yɛ. No hewɔ wɔtsɛɔ nakai mɛi akɛ jeŋbii. Shi wɔna akɛ, wɔ diɛŋtsɛ akɛ mɛi ni ji lɛ, mɔ ko mɔ ko tsɛɛɛ enyɛmi jeŋnyo. Eyɛ gbɛi ni akɛtsɛɔ mɔ fɛɛ mɔ. Kpaunyo nɛ, Adanyo nɛ, Krɔbɔnyo nɛ. Etsɛɛɛ lɛ jeŋnyo. Ona, wɔtsɛɛɛ wɔhe nii nɛɛ, nɛkɛ generic nii nɛɛ. Wɔkɛ gbɛi ni ale, nakai wɔkɛtsɛɔ mɛi. Shi mɔ ko ni etaoɔ ni efee srɔto ko yɛ bo kɛ mɔ kroko ni eheee yeee teŋ lɛ, ebaakɛɛ oo mɛni, Kristofonyo ji lɛ, mɛni jeŋnyo ji lɛ. No jɛmɛ ji he ni nɛkɛ tɔtɔmɔ nɛɛ, matsɛ akɛ tɔtɔmɔ nɛɛ, ni esa ni wɔdu shishi lɛ, jɛmɛ ji he ni eje shishi kɛjɛ. No hewɔ nibii ni wɔfeɔ, wɔkusumii nibii ni wɔfeɔ, awo fɛɛ akɛ ni wɔbɛ jeŋ nii, kɛ jeŋ nibii. No hewɔ kɛ mɔ ko tɔ̃ ni wie, efee kula, akɛ afee jeŋ nii. Ni wɔdromɔ naa, ŋmɛnɛ wɔmiifee kula yɛ sɔlemɔ we lɛ, afee ni tɔmɔ ko kwraa bɛ he. Agbɛnɛ wɔyɛ gbɛjianɔtoo, afee ni akɛmiifee nibii nɛɛ. No hewɔ jɛmɛ ji he ni nɛkɛ tɔtɔmɔ nɛɛ. No hewɔ kɛ wɔmiikane ŋmalɛ, esa akɛ wɔkane lɛ jogbaŋŋ. Ona, no hewɔ ni, be mli ni mikane Mateo Sanekpakpa 28:19 lɛ, mikɛɛ nyɛ akɛ, wiemɔ hiao lɛ, it's in brackets. No hewɔ ona akɛ tsutsu mɛi ni translate Bible lɛ, ona akɛ gbeyeishemɔ ko yɛ. Ona, which words do you admit? Mɛɛ wiemɔi okɛbaaba ŋmalɛ krɔŋkrɔŋ mli ni ekɛ naagba ko baŋ? No hewɔ wɔkɛɛ oo, Osɔfo Erasmus Laryea. Ona, tsutsu bii lɛ, shi kɛ afee translation nɛɛ diɛŋtsɛ, so esa ni atsɛ lɛ wulɔmɔ Erasmus Laryea. Shi nakai bei amli lɛ, wɔŋma wulɔmɔ Laryea. Hey. Ona, no hewɔ naagbai komɛi ba. Shi mi grandfather, ni Osɔfo T.T. Laryea, mi uncle kɛɛ mi akɛ, wɔyoo ko yɛ nii nɛɛ, yɛ Teshie, mɛi kɛ amɛtee ni amɛnɛ naanyo ji nɛkɛ wɔyoo nɛɛ, kɛ amɛtee ni amɛsra lɛ, wɔyoo lɛ, etsɛɔ epapa ni ji Reverend T.T. Laryea, etsɛɔ lɛ Nyɔŋmɔ wulɔmɔ. Nakai etsɛɔ lɛ. Kɛ epue nɔ lɛ, Nyɔŋmɔ wulɔmɔ eshɛ shi. No hewɔ lɛ akɛ mɔ ko ni ele nii nɛɛ, nakai ji bɔ ni words ni ebaa use ni. Shi mɛi ni fee translation lɛ, bei pii lɛ, he gbeyeishemɔ kɛ nii. Wɔ nɛɛ kɛ oŋma ni bo kane lɛ, te obaanu shishi tɛŋŋ? Ani ekɛ naagba ko baŋ? Ona, wɔna nɛkɛ wiemɔ hiao nɛɛ, ona yɛ Old Testament lɛ mli, ona yɛ New Testament lɛ mli. Obi akɛ, why is it still in brackets? Obaanyɛ obi. Shi jeee no pɛ ji wiemɔ ni wɔnaa yɛ ŋmalɛ mli. Wiemɔi fɛɛ ni wɔnaa yɛ ŋmalɛ mli lɛ, taflatsɛ, fɛɛ Ga wiemɔ ni. Babaoo lɛ, jeee wiemɔi ni aflɔ, ni ji mɛi ni fee translation, amɛflɔɔɔ wiemɔi nɛɛ, amɛsɔɔɔ wiemɔ, asɔɔ wiemɔ. Wiemɔi ni yɛ momo, shi kulɛ wiemɔi ni Gamɛi wie momo, tamɔ wiemɔ 10. Gamɛi awiemɔ ni. Jeee Kristofoi sɔɔ wiemɔ. Gamɛi, nakai amɛtsɛɔ, Tsɛ Ofe, nakai amɛtsɛɔ lɛ. Ni ayɛ wiemɔi srɔtoi, srɔtoi, srɔtoi ni wɔnaa fɛɛ yɛ Ŋmalɛ Krɔŋkrɔŋ mli. Fɛɛ Gamɛi, ni ji Ga wiemɔ ni. Ni daa nɛɛ mikɛɔ akɛ, je lɛ mikɛ wɔnibii lɛ fɛɛ Nyɔŋmɔ nɔ ni. Nakai ji hemɔkɛyeli. Je lɛ mikɛ wɔnii lɛ fɛɛ Nyɔŋmɔ ni. Eko eko bɛ ni wɔbaakɛɛ abonsam nii ni. Wɔ, nɔ ni wɔhiɛ ni Nyɔŋmɔ kɛha wɔ, wɔkɛja lɛ. Ona, kɛji atsuu he lɛ, anyɛɛɛ akɛfeɔ nɔ ko, tamɔ ni atsuu mihe, mi ni ayeɔ, ni atsuu he ni akɛja Nyɔŋmɔ. Nakai nɔŋŋ, abaanyɛ akɛja Nyɔŋmɔ. Shi gbeyei yɛ. Mikɛɛ akɛ tɛlɛ ko mli asafo ko mli yɔɔ, mitee Women Fellowship, ni agba sane, ni awolɛ kome, mami ekome te shi, ni ekɛɛ oo, no ŋmɛnɛ, otsi, Shɔko wɔba, wɔbaafee kusum ko. No ni mɔ ko te shi ni etswa enaa ma. Kaakɛɛ kusum. Gbɛjianɔtoo, gbɛjianɔtoo. Ejaakɛ wiemɔ kusum lɛ diɛŋtsɛ, ejijiɔ yɛ mɛi atoiiaŋ. Kɛ otsɛ kusum lɛ bɛ nɔ ko tamɔ ofee nɔ ko ni nɔ ko. Kɛɛmɔ gbɛjianɔtoo. Shi mikɛɔ akɛ, wiemɔi srɔtoi yɛ ni eshwɛ, ekrokomɛi yɛ ni eshwɛ. Jeee wɔnɔ ni, jeee Kristofoi anɔ ni. Nɔ ko ni Nuŋtsɔ kɛduro Gamɛi, ni no ha ni wɔnaa yɛ Ŋmalɛ Krɔŋkrɔŋ mli, ni miwieɔ daa nɛɛ mikɛɔ akɛ, wɔ Ga Bible lɛ, no ji bianɛ, no ji the encyclopedia of Ga words. Kɛ otaoɔ wiemɔi ni elaaje kɛ nii lɛ, Ga Bible lɛ mli obaaya. Ni eji atsɔɔ Bible lɛ shi kɛya Ga mli kulɛ, wɔwiemɔi babaoo elaaje. No hewɔ mɛi ni bianɛ ni amɛbɛ Bible yɛ amɛ diɛŋtsɛ amɛwiemɔ mli lɛ, ni wiemɔi laaje tamɔ Lartey. Oblanyo ko ni mitsɔɔ lɛ nii. Ekɛɛ osɔfo, beni mida, beni mihiɛ fa, wiemɔ bianɛ ni awieɔ ni awari. Wɔ Lartey mɛi wɔkɛɛɛ awari. Wɔyɛ wiemɔ ko ni wɔwieɔ, elaaje. Beni miba, beni mihiɛ fa, minuɔ ni awieɔ, elaaje. Ni wɔbɛ Bible lɛ yɛ Lartey wiemɔ mli. We have it in Twi. Kɛ Guan languages lɛ fɛɛ ni yɔɔ jɛi fɛɛ, amɛbɛ amɛdiɛŋtsɛ amɛ Bible. No hewɔ esa akɛ wɔda Nyɔŋmɔ shi akɛ wɔyɛ eko ni a-keep wiemɔi nɛɛ, ni shi kulɛ fɛɛ baalaaje lɛ, ni wɔhiɛ nɛkɛ wiemɔi nɛɛ. Wɔmiida Nyɔŋmɔ shi yɛ enɛ kɛ nibii krokomɛi hewɔ. Efee akɛ miwiemɔi, mikɛ enɛ baawa biɛ nɛɛ. Mɔ ko wie nɔ ko, Hausamɛi. Bei komɛi kɛ wɔmiitsɛ Muslims lɛ, ni wɔkɛɔ akɛ Hausamɛi. Mile akɛ ekolɛ nakai ji nɔ ni etaoɔ ni ekɛɛ, esa akɛ otsɔɔ srɔto lɛ. Ekolɛ nakai ji nɔ ni etaoɔ ni ekɛɛ. Agbɛnɛ hu ekɛɛ, efee akɛ miwie nɔ fɛɛ nɔ migbe naa. Aloo jeee nakai ni? Yoo, efee akɛ migbe naa. Nyɛyiwaladɔŋŋ. Papa Osɔfo, oyiwaladɔŋŋ. Enɛ wɔshɛ he naanɔ gbɔmɔ ni wɔfɔ nine wɔtsɛ kɛha ŋmɛnɛ nifeemɔ nii krɛdɛɛ nɛɛ, obaabo lɛ hu enaa wiemɔ toi. Auntie Prof, lɛ ji Professor Ellen Bortey Doku Ayitey. Ei, miyayeɔ akɛ tsu lɛ mli eyi nɛkɛ. Nyɛfainɛ, hejɔlɛ aha nyɛ. Fainɛ, nyɛnu he. Yoo, bɛ hejɔlɛ aha nyɛ. Klɛŋklɛŋ masumɔ ni mada invitation ni nyɛfɔ nyɛha mi akɛ shi mibafata nyɛhe ŋmɛnɛ. Nyɛkɛɛ guest speaker. Shi mi midamɔ nyɛhiɛ as guest student. Nii ni mibakase yɛ biɛ ŋmɛnɛ, tamɔ mi akɛ daa kɛ minu nɛkɛ lecture nɛɛ he maba. Wɔ miikpa nyɛ fai, mibɛ nɔ ko ni makɛɛ nyɛ, ejaakɛ student ji mi. Mibakase nibii pii. Hewɔ miida nyɛ shi akɛ nyɛ invite mi ni maba. Afi oo afi. Nɛkɛ Hɔmɔwɔ lecture nɛɛ, aloo akɛɛ Hɔmɔwɔ nikasemɔ ona, aloo, te, mɛni wɔkɛɛ. It's very important to me. Ejaakɛ mina Hɔmɔwɔ akɛ shidaa. Ni beni wɔdako lɛ, wɔnu akɛ, oo, Kristofoi komɛi yeee kpekple. Mɛni hewɔ akɛɛ wɔniyenii? Ni no mli lɛ kpekple ŋɔɔ minaa. Hewɔ ebashɛ be ko ni mami kɛɛ nyɛle nɔ ko. Wɔbaaye kpekple, wɔbaasɔle kɛ wɔye. And that is how she solved the problem in our house. No ji nɔ ni ha ni agbɛnɛ wɔbɔi kpekple yeli yɛ shia. Kɛ be shɛ wɔbaada shi, kɛ wɔye kpekple. Kɛbashi ŋmɛnɛ nakai mina Hɔmɔwɔ. Akɛ afi lɛ enina wɔ. Afi oo afi. Mɛni hewɔ ni esaaa ni wɔnyɛɔ wɔkɛɔ nakai akɛ afi oo afi, afi enina wɔ? Ni Nyɔŋmɔ eke wɔ nɔ ko nɛkɛ. Eŋɔɔ minaa waa akɛ wɔ Presby, wɔshɛ he ni agbɛnɛ wɔnyɛɔ wɔdamɔ sɔlemɔtsu mli ni wɔwieɔ nɛkɛ wiemɔ nɛɛ. Hewɔ mada Reverend Prof Laryea shi. Nakai e-pioneer nɛkɛ nii nɛɛ waa diɛŋtsɛ ni miida lɛ shi akɛ shi ekɛ wɔ eshɛ he ni wɔshɛ bianɛ. Ni mikɛɛ mibakase nii pii yɛ biɛ. Mɛi ni kɛjɛ blema, tamɔ bɔ ni owie, ni otsɛ amɛgbɛi, Evangelist Moyenu kɛ Karl Reindorf nɛkɛ ni esa ni wɔle nɛkɛ sane nɛɛ, ni wɔnyɛ ni wɔkɛtsɔɔ wɔbii. Ejaakɛ wɔle, mijɛ Nungua, mile Zimmermann. Shi minuko Moyenu naa. Hewɔ eŋɔɔ minaa akɛ again, mibakase enɛ yɛ biɛ nɛɛ. Wɔwie nibii pii, kɛ questions kɛ nii ni abiɔ fɛɛ. Hewɔ masumɔ mawie nibii enyɔ pɛ. Owie nɔ ko akɛ, mɛni aflaŋaa shishi oyɔɔ? Kɛ Kristofonyo ji bo, Hɔmɔwɔ eshɛ, oda Nyɔŋmɔ shi kɛha enibii srɔtoi ni efee eha wɔ afi lɛ eho. Eko kroko ebanina bo, mɛni aflaŋaa shishi oyɔɔ, odamɔ? Eji nɔ ko ni makai waa diɛŋtsɛ, mikɛbaaya, mikɛbaafee shiɛmɔ. Ejaakɛ eji nɔ ko ni bei pii lɛ wɔjoɔ foi yɛ naa. Akɛ when you are in, mɛni ji wiemɔ, when you are in Rome, aloo te akɛɔ lɛ tɛŋŋ, nyɛkpa nɔ. When in Rome, do what the Romans do. Nakai nii lɛ, kɛ okwɛ naa hi, ebaanyɛ ekɛ bo ayadamɔ he ko ni jeee jɛmɛ kwraa otaoɔ ni oya. Hewɔ kɛ obi wɔ akɛ, mɛni aflaŋaa shishi oyɔɔ? I think it is a very important statement for us to reflect on. Nyɛhaa ni akɛ Kristofoi ji wɔ, wɔjwɛŋ he waa akɛ shi he fɛɛ he ni wɔbaana, he fɛɛ he ni, wherever we find ourselves, let us be bold enough to have our feet firmly planted on the right spot. Ejaakɛ shi no ji nɔ ni baatsɔɔ kɛji anɔkwale wɔshe wɔhemɔkɛyeli lɛ eya shɔŋŋ aloo hemɔkɛyeli lɛ eshwɛɔ fioo. Number two, misumɔɔ ni magbe miwiemɔ naa kɛ nɛkɛ sane nɛɛ akɛ, bɔ fɛɛ bɔ ni oji, ohemɔkɛyeli lɛ kɛ efa jio, kɛ efaaa jio, nɔ ko ni esa ni daa nɛɛ wɔkai ji akɛ Nyɔŋmɔ suɔmɔ eyɛ daa. Nakai lala ni wɔmiiba tsu lɛ mli ni ala, eha ni awerɛho mɔ mi. Nɔ ni hewɔ ni eha ni awerɛhomɔ mli lɛ ji, kulɛ miyaaa Presby. Asɔle mi yɛ Presby, shi no mli lɛ miyaaa Presby. Wɔya interdenominational kɛ nibii, amɛyɛ miishɛɛ pii. Shi wɔmami kɛ wɔpapa, ni yoomo lɛ daa leebi, nɔ ni obaale akɛ je etsɛre, eela. Ni nɛkɛ lala nɛɛ in particular, daa nɛɛ ela. Nibii fɛɛ yɛ naagbee ko. Shi Nyɔŋmɔ sumɔɔ lɛ eyɛ daa. Ni kɛ sɛnsɛn wɔbooo toi po, lala ŋɔɔ naa shi obooo toi. Shi agbɛnɛ kɛ obabɔi wiemɔ toi bo lɛ, no ona akɛ sɔlemɔ ni. Tamɔ Presby lalai fɛɛ, aloo Kristo lalai fɛɛ sɔlemɔ. Hewɔ ehaa ni ona akɛ wɔgbaa wɔhe naa pii yɛ nibii pii amli. Wɔbɛ bibii kɛ nii pii yɛ ehe hiaa. Ejaakɛ wɔjwɛŋ akɛ wɔnaa shɔŋŋ ni. Kristofoi he atsɔ tamɔ gbɔi ni amɛhiɛgbɛ yɛ kpleikplei yɛ maŋ mli. Wɔkɛɛ Kristofoi ji wɔ, wɔnyiɛ maŋ mli. Shi wɔfee tamɔ nɔ ni wɔnaaa nɔ ni yaa nɔ. Atade lɛ ni wɔwoɔ he hiaa wɔ fe jamɔ kɛ hemɔkɛyeli lɛ. Eji nɔ ko ni egbaa minaa waa diɛŋtsɛ. Bei komɛi kwraa po mibiɔ yɛ he yɛ sɔlemɔ akɛ, nɔ fɛɛ nɔ akɔ atade, nɔ fɛɛ nɔ enɛ. Shi is that the real essence of what we are here for? Hewɔ miikpa nyɛ fai. Miba biɛ ni makase nii, mibakase nibii pii. Ni mitao ni wɔkai akɛ bɔ fɛɛ bɔ ni eji lɛ, Kristo lɛ ni wɔjaa lɛ, esuɔmɔ, bɔ fɛɛ bɔ ni wɔyɔɔ, eyɛ daa kɛha wɔ. Hewɔ wɔkafee nibii ni baaha ni etsui atse. Wɔshiɛmɔ mli lɛ, wɔfee nibii ni baaha ena miishɛɛ, koni jɔɔmɔ hu afa yɛ wɔnɔ daa kɛ daa. Magbe naa kɛ lala ko ni eŋɔɔ minaa, ejaakɛ mibanu shishi waa diɛŋtsɛ. Wɔ blema tɛsaa ji Yehowa, mibi ni ala aha wɔ, koni mikata shi. Nyɛfainɛ. Hewɔ mikɛ enɛ miida nyɛ shi kɛha invitation nɛɛ, miikpa nyɛ fai. Nyɛkua sɛɛ nyɛtsa mi ekoŋŋ, jeee as guest speaker. Bɛ nyɛtsa mi kɛkɛ ni mibafutu nyɛteŋ. Next year Hɔmɔwɔ lecture, kɛ ahɔɔ ticket lɛ nyɛkɛa mi mahe ekoŋŋ. Nyɛyiwaladɔŋŋ pii. Wɔ blema tɛsaa ji Yehowa. Wɔmiida Mama shi jogbaŋŋ. Eha wɔle akɛ wɔ fɛɛ Yehowa lɛ hewalɛ naa wɔyɔɔ. Ni lɛ nɔŋŋ ji wɔ blema tɛsaa. Efee akɛ emu nɔ jogbaŋŋ. Wɔ fɛɛ wɔkɛɛ amen. Aloo tswa ni omanye aba. Nyɛyiwaladɔŋŋ. Nyɛfainɛ, etsɛŋ tsɔ wɔbaasha afɔle. Shi wɔbaasumɔ ni hiɛnaanɔbii komɛi ni yɔɔ wɔteŋ wɔjie amɛshi kpo wɔtsɔɔ. Aleee nɔ kɛ biɛ afa ni wɔho nyɛhiɛ, nyɛkɛkɛa wɔ. Afi bianɛ akɛ fɛɛ keɔ. Aloo papa, jeee nakai? Nyɛyiwaladɔŋŋ. Wɔ papa Ayikwei Otu, ni eji tsutsu lɛ, Ghana High Commissioner to Canada, ni lɛ nɔŋŋ ji GaDangme Council lɛ, lɛ ji sɛinɔtalɔ. Papa, ofainɛ ojɛ fɛɛ. Ofainɛ, wɔtsɛ wɔ papa Nii Ebenezer Nii Armah Ashitey ni ekwɛɔ Shalom Congregation nɔ, ebɛ shi yɛ sɛɛ. Papa Ashitey, ofɔɔ jɛi fɛɛ. Kɛ Papa Osɔfo Adjetey Sowah ni eji Mission Evangelism Director yɛ Ga Presbytery. Kɛ Osɔfo Benjamin Quartey ni ji ejɛ Taifa District. Kɛkɛ Osɔfo Agnes Atiapa, Redemption Congregation, Jamestown. Ofainɛ Osɔfo D.G. Owusu Kessie, PCG. Ofainɛ ojɛ fɛɛ. Agbɛnɛ Adabraka District ESR bii hu yɛ biɛ nɛɛ, nakai nɔŋŋ Nantoma hu ni yɔɔ Adabraka District lɛ hu ESR bii yɛ biɛ nɛɛ. Dani Baptist Church hu amɛnaadamɔlɔ yɛ biɛ ni Ernest Bedu loo Badu damɔ amɛnaa. Ofainɛ nɛgbɛ nyɛta? Nyɛfainɛ nyɛjɛ fɛɛ. Kɛjɛ no mli lɛ mitsɛ kwɛ. Oo, Nii. Nii, ofainɛ ojɛ fɛɛ. Ofainɛ, okɛ jɛ mli. Kɛ mi diɛŋtsɛ mitsɛ kwɛ Nii ŋɔɔ, bɛ miya, mi diɛŋtsɛ hu, bɛ kɛ bɔ ni ato naa, bɛ mi diɛŋtsɛ mibi nuu hu yɛ. Shi mitsɛ kwɛ hu. Prof Henry Nii Adjiri Wellington. Ofainɛ yoo akɛ ewo enɔ fioo. Kɛ agbɛnɛ Ga-Dangme Research Institute members lɛ hu yɛ biɛ, nyɛ fɛɛ nyɛjɛ fɛɛ. Nyɛyiwaladɔŋŋ. Agbɛnɛ Osu, Osiahene Nii Nortey Adumua yɛ biɛ nɛɛ, ni ekɛ Osu Manyɛ sɛɛkwɛlɔ Auntie Emma hu yɛ biɛ nɛɛ, kɛ Nii Shade Akwashɔŋtsɛ kɛha Jɔɔmɔ maŋ hu amɛfata wɔ yɛ biɛ, ofainɛ nyɛjɛ fɛɛ. Dani dromɔ naa Osu akutsei lɛ fɛɛ naadamɔlɔ yɛ biɛ nɛɛ, naadamɔlɔi fɛɛ yɛ biɛ nɛɛ, Osu Ashinte, ofɛɛ bɔ ni eba lɛ matsɛ akutsei lɛ koni nyɛfɔ nyɛ, aloo nyɛba nyɛte shi po nyɛfɔ aflaŋaa lɛ ni wɔmii ashɛ. Osu Ashinte, nyɛyiwaladɔŋŋ. Osu Alata. Wɔyɛ biɛ, Osu Alata biɛ, wɔyɛ biɛ. Osu Anɔhɔ. Ofainɛ nyɛyiwaladɔŋŋ. Osu Kinkawe. Nyɛfainɛ nyɛyiwaladɔŋŋ. Nyɛfɛɛ bɛ shi kumoko. Oh, church choir, Osu church choir, nyɛyiwaladɔŋŋ. Nyɛfainɛ Reverend Humphrey Adjei. Reverend Humphrey Ate, ejɛ Teshie District, ni eyɛ Emmanuel Congregation. Reverend Joshua Nii Anang Ayete. Reverend Ebenezer Hammond, Resurrection Congregation. Kɛ Mr. Vincent Esau, Osu Presec Headmaster. Reverend Father Bernard Nii Laryea Tetteh, ni edamɔ Anglican asafo lɛ naa. Kɛkɛ Reverend Andrews Odonkor, ni edamɔ Accra Resurrection asafo lɛ naa. Nyɛfainɛ masumɔ wɔ pause yɛ biɛ, aloo wɔmɔ break fioo, kɛ wɔtsu onia wɔta kɛkɛ wɔtsa nɔ, nyɛyiwaladɔŋŋ. Wɔshã afɔle lɛ wɔta, nyɛfainɛ nyɛyiwaladɔŋŋ. Kɛ wɔshã afɔle lɛ wɔta kɛkɛ wɔtsa nɔ, wɔbaatsɛ singing band ni amɛnyiɛ wɔhiɛ. Yoo, kɛ wɔmiitswa, wɔtswa wɔdɛ. Kɛ wɔmiitswa wɔdɛ, wɔtswa jogbaŋŋ, wɔkɛwo Nyɔŋmɔ hiɛ nyam. Wɔkɛwo Nyɔŋmɔ hiɛ nyam. Ni wɔshɛ mafee last set of the dignitaries koni wɔtsa wɔnitsumɔ nɔ. Nyɛfainɛ wɔyɛ Be mli je shi shishi. Wɔ diɛŋtsɛ wɔ Papa Francis Brown, ni ji 195, OEPC 195 celebration planning committee chairman, ni kɛ wɔ yɛ biɛ nɛɛ. Ofainɛ chairman yɛ biɛ. Nyɛyiwaladɔŋŋ. Be ni wɔtsɔ 195 lɛ, be wɔmiikai wɔhe akɛ wɔye 195 lɛ lolo kɛyashi December. Amen. Yɛ eko nɔ nɔŋŋ, wɔ diɛŋtsɛ wɔ SP, Mrs Aurora Welbeck hu tee eko nɔ. Auntie Aurora, ofee ojɛ fɛɛ. Kɛkɛ jɛ nɔ Reverend Eric Nii Noi Thompson. Ofainɛ Papa oyiwaladɔŋŋ. Kɛkɛ Reverend Mrs Patricia Ade, Ga Presbytery ESR chairperson, director. Ofainɛ yoo, oyiwaladɔŋŋ. Kɛkɛ, enɛ shi last for the last. Aloo naagbee kɛha, bɔ ni afee wɔkɛwo Papa Laryea hiɛ nyam. Biɛ ni eta lɛ diɛŋtsɛ, eweku nukpa yɛ wɔteŋ. Ni ebɛ ebapia lɛ kɛha nitsumɔ kpakpa. Nii Ago Laryea Husunu. Nii Odartey Tsɛwe yɛ Teshie. Papa, ofainɛ ojɛ fɛɛ. Ofainɛ oyiwaladɔŋŋ. Family head kɛha Reverend Philip Laryea weku lɛ. Kɛkɛ mɔ ni gbe yi kɛba, Nii Odartey the first, Sansan Odartey Maŋ Maŋtsɛ. Ofainɛ yoo, nyɛ fɛɛ nyɛyiwaladɔŋŋ kɛ wɔsɛɛkwɛmɔ. Naa Dweli, ofainɛ. Nyɛfainɛ, enɛ wɔshɛ wɔsɛinɔtalɔ, Osɔfo Professor David N.A. Kpobi, baaha wɔ enaawiemɔ. Hejɔlɛ aha nyɛ. Efeɔ mi akɛ wɔ fɛɛ wɔkɛ mli baakpa gbee akɛ wiemɔ pii ko bɛ dɔŋŋ. Ni mikɛɛ nakai ŋɔɔ nyɛnaa. Shi miwie pii, ejaakɛ nɔ ni kwɛ makɛɛ awie fɛɛ momo. Hewɔ enyɔ pɛ ji nɔ ni mikɛbaafata he. Miitao ni nɔ ni wɔfeɔ nɛɛ, nɔ ni wɔje shishi yɛ Osu nɛɛ, kulɛ akase yɛ Presbyterian asafoi lɛ fɛɛ mli. Ni daa afi lɛ wɔnyɛ wɔfee nɔ ko nɛkɛ. Kɛji wɔtsa nɔ wɔfee lɛ, ebaawa wɔ Kristo asafo lɛ jogbaŋŋ. Ni mile akɛ asafoi krokomɛi ni jeee Presbyterian asafoi po, amɛ hu amɛmɔ mli. Kɛ wɔfee ni etsɛŋ mɔ fɛɛ mɔ, sɛɛnamɔ ebaafee wɔ fɛɛ wɔnɔ. No hewɔ eji ŋaawoo ko ni miibɔ mɔdɛŋ ni mawie akɛ wɔkwɛ ni wɔkɛtsu nii jogbaŋŋ. Ŋmɛnɛŋmɛnɛ wɔle akɛ nibii ni wɔwie nɛɛ komɛi, wɔle asafoi komɛi ni eba, ni amɛsɔlemɔ bɔ ni amɛfeɔ amɛnii kwraa. Amɛkɛ akɔ Bible lɛ afɔ shi lɛ, sɔlemɔ bɔ ni awieɔ he kwraa, ejaakɛ amɛyɛ amɛ diɛŋtsɛ amɛshishinumɔ ko. Ni bei komɛi, kɛ wɔbawie yɛ biɛ nɛɛ ni wɔwie lɛ jogbaŋŋ lɛ, kɛkɛ ayawie lɛ kroko hu yɛ he krokomɛi. Efeɔ mi akɛ, kɛji nɛkɛ nɔ ko nɛɛ baatsɛŋ asafoi lɛ fɛɛ, titri yɛ Ga maŋ nɛɛ mli lɛ, ebaawa jogbaŋŋ. Ni nɔ ni mikɛbaafata he naagbee nɔ ji akɛ, eŋɔɔ minaa akɛ oblahii kɛ oblayei saŋŋ hu eba nɛkɛ nifeemɔ nii nɛɛ. Ni amɛ wɔbaashi wɔsɛɛ wɔha. Hewɔ kɛ amɛbo wɔ toi lɛ, amɛbo wɔ toi jogbaŋŋ, koni kɛ hiimeji kɛ yeemeji lɛ bɛ dɔŋŋ lɛ, amɛ hu amɛdamɔ shi. Ni nɔ kpakpa ni aje shishi nɛɛ, ekalaaje aloo efite. Nyɛfainɛ, wɔmɔ mli jogbaŋŋ. Naagbee kwraa, efeɔ mi akɛ mawie. Tamɔ afii enyɔ ko nɛɛ, wɔ regional minister bawo shi ko yɛ biɛ. Shi nakai shiwoo lɛ wɔnuko he nɔ ko dɔŋŋ. No hewɔ midamɔ biɛ ni miwie ni enu lɛ akɛ ebaanu akɛ shi ni ebawo lɛ, wɔnuko he nɔ ko dɔŋŋ. Hewɔ wɔmiikpa lɛ gbɛ akɛ ebaakɛɛ wɔ nɔ ko. Efeɔ mi akɛ enɛ, nɛkɛ nibii ni miwie nɛɛ no pɛ fa. Hewɔ mikɛbaawa biɛ. Wɔ fɛɛ wɔye oyiwaladɔŋŋ. Afi oo, afi. Afi aya ni eba nina wɔ. Amen. Papa Osɔfo, oyiwaladɔŋŋ. Asafoŋbii, bɛ aha wɔle akɛ woji nɛɛ fiofio yɛ agbele naa ni kɛ aleee nɔ mɔ oyɛ eko esuɔmɔ, obaanyɛ otsi obɛŋkɛ amɛ ni ohe eko. Woji lɛ ni matsi ta lɛ nɛ. Ni ofeɔ nɛɛ, otswa tɛ, otswa ohiɛnaa, saŋku kɛ obɛnta, omanye aba, Adote shɛlɛŋ kome, language guide, nɔ ni aŋma yɛ Ga mli yɛ jɛmɛ. Agbɛnɛ hu amɛyɛ jeŋba ehia, Odoidiŋ, Legon Maŋtsɛ, kɛ Tonoku, Tonɔjɔɔ. Oaleee nɔ mɔ ko otao eko, obaanyɛ otsi obɛŋkɛ amɛ ni ohe. Nyɛfɛɛ jɔla wɔ fɛɛ ekoŋŋ. Nyɛfainɛ etsɛŋ tsɔ wɔkɛ onitsumɔ baaba naagbee. Shalom congregation. Wɔnyɛmimɛi Shalom bii amɛkɛɛ wɔ akɛ, kɛ dromɔ afa, kɛjɛ Warsaw kɛ Sohaa, amɛ night revival. Ni akɛɛ show us your glory. Aloo Nuŋtsɔ, tsɔɔmɔ wɔ onunyam. Ni amɛkpee wɔ fɛɛ kɛmiiba Shalom, Warsaw. Ofainɛ mɔ ko le Shalom, Danquah Circle. Kɛ oshɛ jɛi nɔŋŋ ni okɛɛ Shalom, abaatsɔɔ bo jɛi. Aloo blema ko yɛ Osu North. Ni wɔtsɛ wɔ papa Eric Botwe ji mɔ ni baawie amɛnaa. Kɛkɛ Hɔgbaa aba shidaa sɔlemɔ. Ni wɔwie shidaa sɔlemɔ pɛ, akai Osu akutsei lɛ fɛɛ hu akɛ dromɔ naa kɛ wɔye afi lɛ wɔta. Bɔ ni Ashinte baa ni ashwa nii yɛ mɔ kɛkɛ Osu Alata, kɛ agbe fɛɛ naa. Osu akutsei lɛ fɛɛ kɛ Ebenezer kɛ Osu fɛɛ wɔbaaba shidaa sɔlemɔ. Wɔda Yehowa shi akɛ ekɛ wɔ ebote afi hee mli. Hewɔ wɔmiito gbɛjianɔ kɛ wɔgbe, wɔmu biɛ, aloo wɔkɛ biɛ gbe naa pɛ, wɔbaawo nyɛ fɛɛ nyɛtoi nɔ. Enɛ wɔshɛ wɔbaatsɛ 195 chairman akɛ eshɛ wiemɔ kome kɛha wɔ. Akɛ titri lɛ kɛha children's service, 195 children's service anniversary, flower service yɛ castle lɛ. Bɛ ejɔla nyɛ. Bɛ 195 gbɛjianɔtoo lɛ, no mli wɔhiɛ lolo lɛ. Afi nɛɛ wɔmiifee nibii srɔtoi srɔtoi. Shi nɔ ni titri ni wɔkɛto wɔhiɛ ji sanekpakpa gbɛ kɛ shwamɔ. No ji oti ni yɔɔ wɔ anniversary, wɔ gbijurɔ nɛɛ yeli mli. No hewɔ ŋmɛnɛ wɔkɛ Hɔmɔwɔ nitsɔɔmɔ eba naagbee. Wɔbaatsa nɔ kɛjɛ next month. Wɔbaafee nɔ ni wɔtsɛɔ lɛ Kelewele for Christ. Yɛ wɔ church hall nɛɛ, wɔ Bible study and prayer group lɛ, amɛbaanyiɛ wɔhiɛ kɛha wɔ nifeemɔ nɛɛ. Abaashi kelewele kɛ ŋkatiɛ kɛ nibii ni abaaja. Ni abaajo ni abaagba, abaashiɛ Nyɔŋmɔ sanekpakpa. Wɔ mɔ fɛɛ mɔ, wɔmiikpa mɔ fɛɛ mɔ gbɛ ni eba on the 10th September. Yɛ wɔ church hall lɛ hiɛ. Ni mɛi baaba ni amɛkɛ wɔ baawie ŋmalɛ he wiemɔ, bɔ ni esa ni wɔkwɛ, ni wɔtsake wɔsubaŋ, ni wɔna naanɔ wala. Wɔbaatsa nɔ. Kɛkɛ on the 17th September, wɔkɛ wɔbii lɛ fɛɛ baaya Osu mɔɔ mli, ni wɔyafee sɔlemɔ yɛ jɛi, wɔtsɛɔ lɛ Flower Day. Gbekɛbii lɛ fɛɛ yɛ Osu, wɔkɛ amɛ baaya ni wɔtsɔɔ amɛ nibii yɛ Nyɔŋmɔ jamɔ mli kɛ nibii. No hewɔ no hu nyɛkaa nɔ, nyɛsaa nyɛbii ahe ni amɛba. Kɛkɛ on the 21st ni ji Kwame Nkrumah birthday holiday lɛ, lɛ wɔsɔlemɔtsu nɛɛ, nɛɛ baafee gbidii diɛŋtsɛ. Wɔbaakpa gbɛ ni wɔ mɛi ni dara ni amɛtsɔ asafo nɛɛ mli kɛ onukpai ni yɔɔ Osu fɛɛ, wɔmiikpee amɛ kɛba wɔsɔlemɔtsu nɛɛ mli, nɔ, sɔlemɔtsu nɛɛ naa ni wɔkɛ amɛ abashwɛ, ni wɔha amɛ niyenii ni amɛye. Nakai gbi lɛ nɔŋŋ wɔbaafee health screening kɛha mɔ fɛɛ mɔ yɛ Osu kpokpaa nɛɛ nɔ ni oba koni obakwɛ mimli. Nakai gbi lɛ nɔŋŋ wɔbaafee blood donation, abaajɛ Ridge Hospital ni abafee koni wɔnyɛ ni wɔ donate wɔ la ni akɛyakwɛ mɛi ni wɔ nibii pii wɔbaanyɛ ale koni nyɛba. No hewɔ wɔmiitsa nɔ kɛyashi afi lɛ naagbee. Bɔ ni atsɔ agbɛnɛ, wɔmiida shi akɛ shi wɔ akutsei onukpai fɛɛ amɛkɛ wɔ yɛ biɛ ŋmɛnɛ. Ni wɔbɔ mɔdɛŋ akɛ wɔbaatsi wɔbɛŋkɛ amɛ yɛ nibii fɛɛ. Wɔje shishi, ni wɔyɔɔ akɛ wɔbaatsa nɔ ni amɛbafata wɔhe. Ni wɔtswa Osu yɛ wɔma shi yɛ toiŋjɔlɛ mli. Nyɛ fɛɛ nyɛyiwaladɔŋŋ, wɔyɔɔ akɛ shi nyɛkɛ nyɛtoi baafɔ shi, nɔ ni wɔbaafee lɛ, nyɛbafata wɔhe. Ni wɔkɛgbe anniversary naa fɛfɛo. Tswa ni omanye abla wɔ. Bɛ wɔmiiba naagbee ji no lɛ. Ni wɔshɛ, wɔbaatsɛ wɔnyɛmi nuu Nathaniel Kaafo Amɛdaa Palm, koni ebaŋɔ shidaa eha. Nyɛyiwaladɔŋŋ. Bɛ akɛɛ kɛ okɛ loo pii ho onu lɛ, loo pii fiteee wonu shi eku awale. Wɔbaatsa nɔ. Yoo. Afi oo afi. Afi aya ni eba nina wɔ. Bɛ wɔlumɛi, shia onukpai, akutsei atsɛmɛi, hiɛnaanɔbii fɛɛ ni wɔtsɛ kɛba biɛ nɛɛ, wɔmiiba nyɛ fɛɛ nyɛdɛŋ omanye. Bɛ wɔ fɛɛ wɔkɛ tsui kome kɛ gbee kome, wɔkɛ shidaa baaha Tsɛ Ofe lɛ, Okpelejen lɛ diɛŋtsɛ, ni ŋmɛnɛ eha je etse eha wɔ, eha wɔ gbɔmɔtso hewalɛ, eha wɔtee hei srɔtoi srɔtoi pii. Ni wɔ fɛɛ wɔnaa ebakpe yɛ biɛ nɛɛ ni abatswa wɔtoi ŋmɛ. Wɔ diɛŋtsɛ wɔkase nii ni wɔna akɛ shi anɔkwale sane, oo, wɔyɛ nii ni wɔbaatsu. Wɔ fɛɛ mɛni wɔkɛɔ Tsɛ Ofe lɛ, eyiwaladɔŋŋ. Agbɛnɛ hu lɛ, wɔnitsɔɔlɔ kpanaa, wɔ diɛŋtsɛ wɔtsɛ, Nii Tetteh Laryea, ni odamɔ Yesu Kristo, Hɔmɔwɔ Nuŋtsɔ, ekɔŋ nɔ, ni obatswa wɔtoi ŋmɛ, ni oha wɔkase nii, ni oha wɔtee hiɛ, ni obawo wɔ mumɔ hewalɛ ekoŋŋ, ni oha wɔle akɛ shi nitsumɔ be lɛɛlɛŋ eshɛ. Oo, mɛni wɔbaakɛɛ bo? Wɔkɛɛ oyi ayi ayilɔ daa. Wɔsɛɛ afi kɛ atsi ogbɛi ta ana bo. Nuŋtsɔ diɛŋtsɛ kɛ emufɔɔ hee afɔ bo mu. Eha ole nii fe nɛkɛ, oteke nɔ, ni nibii ni oŋmaa, oŋmala fe nɛkɛ, ni kɛ wɔtsɛ bo kɛ hewalɛ hee, kɛ mumɔ hee, abaanyiɛ wɔhiɛ ekoŋŋ. Yehowa ajɔɔ bo, oyiwaladɔŋŋ. Agbɛnɛ, nitsɔɔlɔ kpanaa kɛ wɔlumɔ, Nii Anum Kpobi, ni odamɔ Yesu Kristo aflaŋaa shishi. Ejaakɛ abi akɛ mɛɛ aflaŋaa shishi oyɔɔ. Otsɔɔ aflaŋaa shishi ni oyɔɔ. Lɛ mɔ ni kɛ ahum lɛ tswa, ni kɛ enu egbee lɛ, ahum lɛ naa jɔɔ. Ni odamɔ lɛ diɛŋtsɛ aflaŋaa shishi. Ni okɛbakudɔ lɛlɛ nɛɛ, ni lɛlɛ bashɛ shweshweeshwe, ni nɔ ko ebaaa, wɔkɛɛ Yehowa ajɔɔ bo. Oyiwaladɔŋŋ. Lɛ kɛ emufɔɔ hee afɔ bo mu ekoŋŋ, kɛ wɔtsɛ bo lɛ, ni obakudɔ wɔ ekoŋŋ, Yehowa ajɔɔ bo. Agbɛnɛ, wɔnitsɔɔlɔ kpanaa ekoŋŋ, wɔnyɛ awo, Auntie Ellen Bɔtɛ Doku, ajɔɔ bo yɛ yei ateŋ. Oo, ni agbɛnɛ nɛɛ ni obala, ni okɛkanya wɔ ekoŋŋ, efee mi akɛ etɔ amɛ. Shi ni owo lala, abaŋkwɛ ni ala ni ajo nɛkɛ. Okɛɛ kɛ ahɔɔ, kɛ wɔsɛɛ afi ekoŋŋ ni wɔfee Hɔmɔwɔ nitsɔɔmɔ ni atse ticket wɔbaahe. Wɔtseee ticket. Shi wɔle akɛ shi okɛ wulu ko baawo eko mli, koni kɛji abua he naa ekoŋŋ nɛkɛ afi lɛ, koni anyɛ abɔ jogbaŋŋ. Yehowa ajɔɔ bo. Agbɛnɛ, mɛi srɔtoi srɔtoi ni wɔbabua wɔhe naa yɛ biɛ, mɛi ni afã amɛ, ni atsa amɛ, ni ajɛ shɔŋŋ kɛ nibii, ni wɔ fɛɛ wɔkɛ mumɔ kome ebabua wɔhe naa. Yesu Kristo odehe kɛ ablade, lalai akui srɔtoi, church choir, singing band, mɛi ni banyiɛ wɔhiɛ, planning committee, ESR bii, mɛi wɔhiɛnyiɛlɔ, Sami Kwei, kɛ opiafoi, ni wɔ fɛɛ wɔbabua wɔhe naa, ni wɔfee nii nɛɛ ni eye omanye. Wɔkɛɛ kɛ atswa akpe, wɔteŋ mɔ ko nɔ akahi mli. Afi aya ni eba nina wɔ. Ni wɔsɛɛ wɔkpe ekoŋŋ nɛkɛ afi, ni wɔtee hiɛ fe nɛkɛ, ni wɔyɛ wala mli. Tswa ni omanye aba. Yɛ fɛɛ ni wɔshɛ, wɔbaatsɛ Mami Osɔfo Eugenia Laryea, koni eto ewo Nuŋtsɔ dɛŋ. Yɛ fɛɛ wɔtea shi wɔsɔlea, wɔbaajɔɔ wɔ afɔle lɛ mli kɛ wɔsɔle. Durolɔ fɛɛ Tsɛ, bo ni oji shishijelɔ kɛ naagbelɔ, shi kome ekoŋŋ wɔŋɔ wɔtsui shidaa wɔha bo. Naa afɔlei ni wɔshã, wɔtu wɔwo odɛŋ. Heshibaa mli wɔbiɔ bo yɛ akɛ okɛ olaa diɛŋtsɛ atsuu he, bɔ ni afee ni akɛtsu nii yɛ owe lɛ, akɛgbɛ osane kpakpa ashwã, ni akɛkpɔ̃ susumai. Agbɛnɛ wɔbakase nii yɛ onajiaŋ naa. Wɔbaashi kɛya wɔwui amli, wɔmiikpa fai. Oniji ni kɛ wɔ baa, no nɔŋŋ kɛ wɔteŋ mɔ fɛɛ mɔ ayashɛ shia shweshweeshwe. Shɔŋŋshɔŋŋ bii kɛ kpaakpa bii fɛɛ, okɛ wɔ awo saa mli. Otsɛ̃ wɔ yɛ hewalɛ hee mli, ni wɔla hallelujah wɔkɛjie ogbɛi yi. Belɛ nii ni wɔbakase ŋmɛnɛ, ha ni wɔkɛto wɔtsui amli, bɔ ni afee ni wɔkɛtsu nɔ ni sa. Toiŋjɔlɛ ji nɔ ni wɔbiɔ. Ekomefeemɔ wɔbiɔ yɛ odɛŋ. Nɔyaa wɔbiɔ yɛ odɛŋ. Bɔ ni afee ni naagbee lɛ, bo diɛŋtsɛ oye lumɔ yɛ wɔwalai amli. Wɔmiida bo shi yɛ Yesu gbɛi amli. Amen. Nyɛfainɛ wɔdamɔ shi nɔŋŋ, beni wɔ papa Andrews Odonkor jɔɔ wɔ. Nyɛfainɛ nyɛhaa wɔhea Nyɔŋmɔ dɛŋ afi jɔɔmɔ kɛya wɔshiai. Afi oo afi, afi naa akpe wɔ, afi aya ni ebanina wɔ, kpaanyɔ anina wɔ, wɔfee moomo, wɔye Gbo, wɔye Gbiɛnaa. Alɔnte diŋ ko akafo wɔteŋ, atsɔ akpe wɔnɔ bɛ mli. Kpaŋ fɛɛ kpaŋ ni wɔgbalaa abashwie wɔhiɛ. Kɛ wɔje bu lɛ, wɔje nu. Kɛ wɔyɛ nu, wɔnu lɛ, wɔkɔŋji anɔ ajɔ wɔ. Ni nyɛmi afee nyɛmi, ni wɔsɛɛ afi lɛ wɔhi wala mli lolo, ni wɔsɛɛ afi lɛ ahi aha wɔ fɛɛ nɛkɛ. Jɔɔmɔ, hewalɛ, shweremɔ, shika, nɔyaa, kunimyeli afee wɔ fɛɛ wɔnɔ. Tswatswa ni omanye jurɔ abla wɔ. Nyɛyiwaladɔŋŋ. Nyɛfainɛ nyɛyiwaladɔŋŋ, singing man baatsa. Side two.